Dikala tanyoe hana muphom ileumèe agama, apakah meunyangkot deungon akidah iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, meunyangkot deungon ibadah, muamalah, munakahat, jinayat dan sebagainya, lewat lisan ulama tanyoe taturi Allah, lewat lisan ulama tanyoe tatu'oh ibadah, taturi haleue hareuem, hingga udeb tanyoe terarah hingga Allah ridha, seunang neubri donya, seunang teungoh tawoe tahadap Allah Subhanahu wa Taala. Umi-umi, ayah-ayah nyang lôn tuan muliakan, ulama juga warih daripada Nabi. Al ulama warasatul anbiya. Ulama warih daripada Rasulullah. Oh watée takheun warih na maurus. Apa yang diwariskan oleh Rasulullah kepada para ulama bukan pangkat, bukan jabatan, bukan kekuasaan, tapi yang diwariskan oleh Rasulullah kepada para ulama yaitu ilmu syariat. Moga kiranya para ulama meneruskan perjuangan Rasulullah neubri ilmu agama kepada umat sampai kiamat dunia. Karena Nabi yang paling galak di antara buet yang galak Nabi dan senang Nabi adalah ilmu agama saling waris mewarisi. Oleh karena demikian, sama-sama lé geutanyoe uroe nyoe tamuliakan para ulama, tahormati para ulama, rayeuk that jasa ulama karena warih daripada Nabi. Salah saboh ciri dan ureuëng-ureuëng cinta keu Nabi, salah saboh sifeuet ureuëng sayang keu Nabi, sayang kepada pewaris Nabi. Ureuëng cinta keu Nabi, cinta keu ulama. Ureuëng sayang keu Nabi, sayang kepada para ulama. Tapi meunyoe na di antara geutanyoe babah sayang kepada Nabi, cinta kepada Nabi, tapi munafiqun, ureuëng-ureuëng munafik. Oleh karena demikian, berlindung geutanyoe daripada sifat kemunafikan. Kemudian malam berbahagia nyoe mak ayah syedara lôn, adoe aduen, abu, mak, dan mandum-mandum nyang ka hadir bak malam nyoe. Lôn bi thée sikrek bak droeneuh neupasoe lam jiwa até sanubari droeneuh, nyang bahwa na saboh keulompok manusia nyang hantom seunang keupada para ulama, nyang hantom sayang keupada para ulama, bahkan mereka membenci, menghina, dan memfitnah para ulama. Soe teuma keulompok nyan? Yaitu kafé-kafé laknatillah. Apakah dia itu Yahudi, ataukah dia itu Nasrani, ataukah dia itu komunis ataupun PKI? Sekali-kali mereka tidak pernah sayang dan cinta kepada para ulama, bahkan mencaci dan menghina para ulama. Nyan beuneuthée mak ayah lôn meubandum. Nyan sifeuet kafé nyan. Benci keu ulama nyan sifeuet kafé. Han seunang até keu ulama nyan sifeuet kafé. Memfitnah para ulama juga sifat-sifat orang kafir. Ingin masyarakat Islam nyoe benci kepada para ulama, dikala benci keu ulama, bék lé toe masyarakat deungon ulama. Bak watée masyarakat ka timoh keubencian keupada para ulama, bak watée nyan han geutem jak cok lé iéleumé bak para ulama, bak watée nyan han geutem lé jak tanyong huköm-huköm Allah bak para ulama, maka udeb dalam bangai hingga bagah tamong aliran-aliran sesat karena hana lé benteng pertahanan Islam dalam kehidupan geutanyoe bermasyarakat di gampông maupun pat-pat laén. Oleh karenanya, mak ayah lôn nyang berbahagia, nyoe mohon bak Allah kiranya bék na lam até geutanyoe sifeuet benci keu ulama, karena nyan sifeuet-sifeuet ureuëng kafé. Tateukeudi cit na lam kawan geutanyoe ureuëng Islam, benci keupada para ulama, hana seunang até keupada para ulama, nyan beuneuteupeu syedara lôn, utak manusia nyan ka santeut ngon utak Yahudi, utak manusia nyan ka santeut ngon utak Nasrani, utak manusia nyan ka santeut ngon utak komunis ataupun PKI apabila benci kepada orang yang dimuliakan Allah. Ulama ureuëng geupeumulia lé Allah. Ulama ureuëng neugaséh lé Allah. Ulama waréh para anbiya. Biet benci keu ureuëng nyan, nyan beurati tanyoe ka tameusifeuet lagée sifeuet kafé laknatillah. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Bék jiduek lam até geutanyoe, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng Aceh. Ubé seubesar zarah pun benci keupada para ulama. Kana pakon mi lôn peugah kon keu beungéh mak. Lôn kadang-kadang seulaku aneuk Aceh ikot weueh lôn beuseudiek. Adak meudeh bah kafé mantong nyang caci ulama. Adak meudeh bah kafé mantong nyang hina para ulama. Karena kafé musoh Allah. kafé musoh agama. Tapi uroe nyoe mak meutuah, aneuëk-aneuëk Aceh sendiri, aneuëk-aneuëk Aceh mak meutuah, aneuëk Islam sendiri yang mencaci dan menghina para ulama. Le ta-eu bak internet-internet mak meutuah dum uroe nyoe, bak YouTube dan sebagainya, bak media elektronik, aneuëk-aneuëk Aceh sendiri nyang teunak ulama-ulama Aceh uroe nyoe. Cukup menyedihkan ureuëng syiek lôn nyang berbahagia. Maka jih tamohon bak Allah, sibrok-brok geutanyoe bansa Aceh, seuhina-hina geutanyoe bansa Aceh, bék roh tanyoe ureuëng caci waréh daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang ulôn tuan muliakan, Abu rohani geutanyoe bersama, pimpinan dayah, balai pengajian dan majelis taklim nyang na di gampông Paya Guci dan sekitarnya, tameulakée doa bak Allah kepada Abu rohani geutanyoe bersama, senantiasa Allah selalu neubri kesehatan kepada beliau, beuék neubimbing geutanyoe sinoe ayah, mak dan aneuëk-aneuëk geutanyoe, beujeuet keu aneuëk nyang meuguna bagi agama, bansa, dan nanggroe Aceh nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Beujeuet keu aneuëk nyang tem peubloe nyawöng keu Allah. Beujeuet keu aneuëk nyang tem ru darah demi agama Allah. Bék jeuet keu aneuëk nyang tem ru darah demi pangkat, jabatan, kekuasaan dan harta. Tapi beujeuet keu aneuëk rela takue putôh nyawöng gadôh. Allahu Akbar! Syahid woe bak Allah. Nyoe aneuëk-aneuëk nyang taharapkan lé geutanyoe masa nyang akan datang nyang tem bela agama Allah. Kemudian nyang ulôn tuan muliakan Abu Imum Syik, Teungku Imum, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, juga Bapak Muspika Plus, Bapak Camat ataupun yang mewakili, Bapak Kapolsek ataupun yang mewakili, Bapak Danramil ataupun yang mewakili, Abu Imum Mukim, juga kepada ketua pemuda dan pemudi yang telah ikut berpartisipasi hingga terlaksananya dakwah pada malam yang mulia ini. Kemudian salam kasih sayang ulôn tuan kepada anak-anak yatim dan para tulabah, aneuk-aneuk tanyoe nyang teungoh mita ileumèe agama Allah, baik nyang na di gampông geutanyoe, dayah nyang toe disinoe, maupun dayah-dayah luwa daerah. Mohon kiranya Allah neubri istiqamah hati aneuk geutanyoe nyoe babandum, beusabar dalam geumita ileumèe agama Allah, beujeuet keu aneuk nyoe kader-kader peungganti estafet agama bansa di masa nyang akan datang. Teukeudi kadang-kadang awai neuwoe imum lam gampông, beujeuet keu aneuk geutanyoe singoh jeuet peungganti imam. Na Abu Imum Syik kadang-kadang awai neuwoe bak Allah, na di antara aneuk geutanyoe nyoe beujeuet peungganti Imum Syik. Kemudian meunan cit, na ureuëng-ureuëng seumeubeuet balée-balée beuet dan dayah-dayah. Mudah-mudahan aneuk geutanyoe juga menjadi pengganti agama dan pimpinan dayah balai pengajian ke depan. Tamohon doa sabe bak Allah, ie mata taroh, karena berkat doa geutanyoe ramé-ramé mustajabah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yajtami'u mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa ajabahumullah. Hana meuimpon saboh keulompok manusia lagée malam nyoe lôn tuan ka meudoa, droeneuh nyang kheun amin, illa ajabahumullah, melainkan doa nyan geuteurimong lé Allah. Leubeh-leubeh malam nyoe malam Jumat, khamsatu awqatin la turaddu fihinna du'a. Limong boh watée hana geutulak doa lé Allah, mustajabah. Nyang peurtama malam Jumat lagée malam berbahagia nyoe. Nyang keudua malam nisfu Sya'ban, nyang keulhée malam 10 daripada Muharram, malam Asyura, nyang keupeuet dan keulimong dua malam, malam uroe raya. Mudah-mudahan mak, sigoe teuk lôn tuan kheun doa, lôn meudoa keu aneuk geutanyoe, neukheun amin mak. Ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana, neubri ya Allah deungon beureukat kamoe peugét peuringatan Maulid Nabi Droeneuh nyang mulia, ya Allah. Neubri aneuk-aneuk kamoe nyang mantong teungoh mita ileumèe agama Droeneuh, ya Allah. Neubri beuistiqamah até aneuk nyoe beujeuet kheueh keu generasi penerus estafet agama ku keu. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mak, ayah nyang ulôn tuan muliakan. Nyoe panitia-panitia dakwah nyang na di gampông Paya Guci, nyang uroe nyoe neupeugét dakwah neueu lôn tuan dipat di Bireuen keunoe, nyang kira-kira lam kawan na pi HP-HP Android, nyan geukeubah siat. Bék le panitia lôn kalon dakwah ulok-ulok panitia. Ya eu teungku dakwah jiôh-jiôh, peuduek dakwah, di panitia duek saboh sagoe meutumpôk-tumpôk gadôh ngon HP, gadôh ngon game. Nyan panitia ulok-ulok. Nyoe malam nyoe hana keucuali pu teungku pu kon, keubah HP siat, kon droeneuh mantong na HP, adak idroe ku na cit. Na HP lam baroesa Teungku meutuah. Kon padub ploh, kon 10 juta ju 15 juta HP, teuma hana lomba sagai, hana lapeuleumah bak droeneuh. Nyoe na HP 2 juta saboh, ya eu teungku dakwah hék keudeh ta-eu tatrön péng-péng tadakwah, tanyoe panitia gadoh. Na mupu HP. Nyang panitia bék na HP that, nyoe na HP teungoh na batée kurong. Deungoe peu telepon lé gob tacok jeuet hana dawa, SMS hana masalah. Nyoe bék gadoh main game. That le leu nyang panitia dakwah. Ya eu teungku jiôh-jiôh. Trok teungku teungoh pidato, ideh lam sagoe meulasah saboh tumpôk, ideh saboh tumpôk. Hana mupu inan. Sithon sigoe tapeuduek dakwah 2 jeuem, hanjeuet teukeubah HP sang-sang nyan Tuhan teuka. Nyoe beumuphom, mitamong lam ulée bék meunyoe na ulée, kecuali hana ulée. Nyoe hana keucuali. Pak keuchik saban, pak mukim saban, hana pak camat teukeudi trok hanjeuet simé HP siat. Peumulia droe ku siat malam nyoe, teungoh peumulia gob ilong. Nyan lam kawan-kawan nyan, nyang inong-inong, dara-dara nyang na HP keubah, meunyoe neuk poto lôn jeuet. Tapi beugét neupoto, bék teungoh kupeugah haba rot neupoto. Maknanya ka sai lé poto langsung pupe aju. Ka model meunan buka, nyan nyang utama. Pakon kon keu beungéh umi. Sama-sama saling tahormati, tapeuduek acara nyoe beujroh neubi lé Allah. Karena rayeuk that hikmah eunteuk lôn peugah atra nyoe bak droeneuh banmandum. Cuman tameulakée doa bak Allah, ileumé demi ileumé nyang lôn tuan bri malam nyoe, walaupun hana brat ileumé, hana rayeuk, seukeudar keumampuan lôn tuan. Dari idéh Bireuen lôn jak keunoe lillah karena Allah malam Jumat, padahai malam istirahat. Hana lôn jak na majelis taklim dua boh di gampông. Tanggé lôn gantoe beuet lôn jak keunoe umi. Lillah karena Allah hana laén. Lôn meulakée doa bak Allah, ya Rabbi, ya Maulana, neubri ya Allah, ibabah lôn beumasin ya Allah. Ileumé demi ileumé nyang lôn tuan bri lam dakwah beuna manfaat keu umat ya Allah. Beuna perubahan lé dakwah ya Allah. Hingga umi maka jih malam nyoe ileumé demi ileumé nyang lôn tuan bri tameulakée doa bak Allah beuneubi beureukat lé Allah. Karena ileumé seucara garéh rayeuk na dua. Yang pertama ilmu barakah, yang kedua ilmu yang tiada barakah. Toh ilmu barakah? Ilmu-ilmu yang jidorong geutanyoe selalu untuk berbuat dan beramal. Itu ilmu barakah namanya. Tateupeue seumayang limong wajéb, tapeubuet hana takeubah lé. Tateupeue puasa Ramadan wajéb, tapeubuet. Tateupeue jak mita ileumé wajéb, tajak tuntut, teupeue nyan ileumé, tapeubuet barakah. Ilmu barakah, ilmu yang selalu mendorong geutanyoe untuk berbuat dan beramal. Karena na saboh teuk ileumé, ileumé hana beureukat deungoe. Dumpui teupeue, tapi peubuet nyang han item. Iteupeue seumayang limong wajéb, iteupeue lé ureuëng agam nyang ka balek meuakai bahwa Jumat nyan wajéb, tapi han item peubuet. Iteupeue Ramadan puasa nyan wajéb, jih ka balek, han item peubuet. Teuhat-teuhat. Alheuh iteupeue jak mita ileumé nyan wajéb, han item jak tuntut. Teupeue ileumé, han item peubuet, hana barakah. Keujeuet ureuëng-ureuëng nyang na ileumé, meunyoe ileumé hana beureukat cukup bahaya udeb. Sia-sia udeb ateueh rhueng donya. Innalillah, penyesalan yang sangat di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Watée 24 jeuem geubri lé Allah siuroe simalam, jak meu'en meureumpok, jak useuha meureumpok, ngon inong meureumpok, ngon aneuëk meureumpok, tapi meusiat teungku meutuah. Ibadah keu Allah hana watée. Nyoe teungku meutuah. Jak beuet hana watée. Seumayang hana watée. Laén dumpeue na. Teungoh akan taklik tarok ie mata darah di hadapan Allah di kala neupeuleumah nuraka teumpat taéh jinoe. Uroe nyoe cén-cén ju siat teuk dan maté. Teuka that 70 thon taudeb. 80 hana takheun. Meunyoe ék 10 teuk, 90 ataupun 100, ka taramah ék, ka pungo, ka pang ék gob. Ramah ék, plè lé bak bintéh, nyang puta nyan mak kucèk bintéh. Pat na jeuet keu bu udeb lam ka pungo teuh. Keujeuet beuhati-hati, mi beuh, jadi tameulakée doa bak Allah. Malam nyoe beuneubri beureukat. Tapi sigohlom lôn peugah haba panjang lebar teuntang Maulid Rasul, teuntang hikmah neupeulahé lam Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga nikmat-nikmat nyang rayeuk nyang neujok lé Allah keu geutanyoe umat Muhammad, nyang hana neujok keu umat nyang laén, khususiat keu umat Muhammad. Lôn bit thée beu haba Abu Tu Blang Beuladeh, haba ureuëng tuha. Seuring that lôn deungoe haba Abu Tu, peue neupeugah lé Abu, bak watée neupeuphon kitab sabe-sabe bak awal Muharram. Bak 1 Muharram tieb-tieb thon neupeuphon kitab di dayah Babussalam Blang Beuladeh. Lôn dayah alumni Blang Beuladeh. Maka jih tiep-tiep thon peuphon kitab lôn mé aneuk murit lôn nyang peuphon kitab keunoe Blang Bladeh. Karab seuring that lôn tuan deungoe peue neukheun lé Abu Tu. Ubeuet that makna Allah buka pintoe raseuki dan harta keu geutanyoe. Ubeuet that makna buka pintoe pangkat jabatan keukuasaan keu geutanyoe, meunyoe pintoe até geutôb rapat lé Allah Subhanahu wa Taala. Pakon? Kareuna harta, pangkat, jabatan, keukuasaan hana saboh jaminan untuk membahagiakan tanyoe donya dan akhirat. Kenapa? Harta, salah-salah ngon harta nyan tanyoe tamong nuraka. Pakon? Le ureuëng uroe nyoe geubri harta sombong, le ureuëng uroe nyoe geubri harta kriet, lheueh neubri harta kaya tanyoe neupeuduek sifeuet bakhil, sifeuet kriet, itu tanda manusia celaka. Kenapa? Tertulis di pintu syurga, "Anti haramun ala ghaniyil bakhil." Hareuem tamong lam syurga ureuëng-ureuëng kaya kriet. Nyang keujeuet droeneuh nyang geubri harta le neupeuduek kriet lé Allah, hati-hati, walau neucén-cén jeuet uroe nyoe, nuraka ka ipreh neuh. Nyoe bah hati-hati, bék neupike ban kaya useuha droeneuh nyan, na hak aneuk yatim sinan, na hak fakir miskin, na hak teumpat-teumpat agama inan. Walau harta nyan ngon jaroe geutanyoe tauseuha, tapi beuneuteupeu na hak gob di sinan. Oleh karena demikian, ngon harta nyoe teujerumus geutanyoe dalam neuraka Allah. Nyang keudua, pangkat jabatan keukuasaan. Apabila deungon pangkat jabatan keukuasaan han tatem bantu agama Allah, han tatem peutimang amanah Allah, deungon pangkat jabatan keukuasaan menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai, haleue hareuem hana meuri lé, riba meurajalela, suap menyuap meurajalela, korupsi meurajalela, deungon pangkat jabatan nyoe jihu tanyoe lam nuraka. Apabila ngon pangkat jabatan menghalalkan segala cara, nyan hana leubeh buet geutanyoe santeut ngon buet PKI. Na jeulaih. Beujeulaih-jeulaih haba hanjeuet meukabong-kabong jih. Islam, Islam, buet lagée buet PKI. KTP Islam seumayang na, tapi lapangan menghalalkan segala cara. Maté gob ubé maté keudeh, milanya gob ubé milanya, asai seunang geutanyoe, zabeng péng geutanyoe, meukarat gob meukarat keudeh. Menghalalkan segala cara itu perbuatan PKI. Apabila dengan pangkat jabatan, dengan kekuasaan, menghalalkan segala cara, buet santeut ngon buet PKI. Nyan manyak jeulaih. Meunyoe droe lam kawan meunan buet, saban leubeh tibuet droe deungon jih. Ku bék beurangkaho that, eunteuk takot keunong panitia han ibi seudeukah, kon nyan tujuan meulayeue. Tujuan jak bi iéleumé, ibi seudeukah alhamdulillah, hana ibi innalillah musibah. Teuma peureulée peugah haba peunteng iéleumé, bu, nyan nyang paleng peunteng malam nyoe. Buka. Tapi meunyoe Allah ka neubuka pintoe até geutanyoe, deuh, yang benar itu benar dan yang salah itu salah. Yang benar geutanyoe kerjakan, yang salah geutanyoe tinggalkan. Apabila pintoe até ka neubuka lé Allah, walau hana harta, walau hana pangkat jabatan kekuasaan, yakinlah donya akhirat tanyoe akan neupeuseunang lé Allah. Kenapa? Buet suroh, peujiôh teugah. Nyan kheueh ureuëng-ureuëng nyang berhasil udeb ateueh rhueng donya nyoe. Tapi apabila mantong benar itu salah, yang salah itu benar, nyoe ureuëng nyang gagal udeb ateueh rhueng donya nyoe. Kenapa? Ad-dunya mazra'atul akhirah. Sabab donya nyoe teumpat tamita bahan manyak mangat taudeb nanggroe nyang hana maté-maté lé. Alam barzakh watée itanom teumeuribée thon inan. Alam mahsyar meuribée thon, meuniti di atas titi siratal mustaqim meuribée thon. Masa depan yang hakiki akan bahagia dan tamong syurga apabila benar itu nampaknya benar, salah itu salah, karena pintoe até ka neubuka lé Allah. Maka di malam nyoe tameulakée doa bak Allah. Na lam kawan geutanyoe nyang mantong tutôp mata até, walau le harta keudeh hana meumakna udeb, walau pangkat jabatan rayeuk hana meumakna udeb, karena maté ujong keuneuk lheueh hana laén nunggu. Meusidroe hana nyang kekal ateueh muka bumoe nyoe. Maka jih tameulakée doa bak Allah, "Ya Rabbi, ya Maulana, neubri Allah até-até di antara kamoe na nyang tutôp, ya Allah, mantong neukunci rapat. Beureukat dakwah peuringatan Maulid malam nyoe, neubukakan pintoe kunci, ya Allah. Udeb kamoe masa-masa tuha nyoe lam padub-padub thon teuk keuneuk woe bak Droeneuh, ya Allah. Beulam ridha Droeneuh, ya Allah. Beulam ridha Droeneuh, ya Allah. Bék lam murka Droeneuh, ya Allah. Bék lam murka Droeneuh, ya Allah." Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Jadi, dakwah Maulid Rasul malam nyoe merupakan nikmat nyang paleng rayeuk, mak. Geutanyoe beutasadari malam nyoe nyang bahwa na nikmat-nikmat nyang hana geubi keu ureuëng laén, khusus keu geutanyoe umat Muhammad. Nyang peurtama, nikmat nyang paleng rayeuk hana laén, lahé Nabi ateueh muka bumoe Allah nyoe. Dubna rayeuk lahé Nabi ateueh muka bumoe nyoe, nikmat Allah neupeugah keudroe dalam Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan hana kamoe utus gata, hai Muhammad, meulainkan meunjadi rahmat seukalian alam. Ban tigom donya jeuet keu rahmat lahé Nabi. Até geukheun alam mak meutuwah, roh manusia, roh jin, roh binatang, roh malaikat, roh arasy, roh kursi, roh sigala-gala. Beureukat lahé Nabi Muhammad, rahmat ban tigom donya. Trok bak binatang, hanjeuet saléng tazalimi, hanjeuet tailanya binatang, hanjeuet tapoh-poh binatang. Leubeh-leubeh tidak boleh menzalimi sabe-sabe keudroe teuh. Nyoe tacok saboh iktibar lam paléng peurtama ilée. Lahé Nabi rahmat ban tigom donya. Meunyoe meunan, tidak boleh saling zalim menzalimi sabe-sabe tanyoe, leubeh-leubeh ureuëng mukmin, ureuëng Islam. Hanjeuet mak. Hanjeuet ilanya-ilanya ngon, hanjeuet peusakét-sakét gob. Karena na dua boh peukara nyang paleng mulia dan na dua boh peukara nyang paleng brok. Teuh dua boh peukara nyang paleng mulia, Nabi neupeugah, "Khaslatani la syai'a afdalu minhuma, al-imanu billah wan naf'u lil muslimin." Dua boh peukara hana nyang leubeh ragat daripada dua boh nyan. Yang pertama adalah beriman kepada Allah. Yang kedua, memberi manfaat kepada manusia yang lain. Kiban cara tabri manfaat? Bil maqal, bil jah, bil mal, bil badan. Nyoe risik lôn. Yang pertama, memberi manfaat kepada orang lain dengan maqal, lisan, lewat ceramah, lewat dakwah, lewat mimbar Jumat khutbah, juga lewat beuet majelis taklim. Maqal, rata-rata nyoe para ulama, ureuëng-ureuëng teungku-teungku yang sering memberi nasihat dan memberi ilmu agama lewat lisan. Yang kedua, memberi manfaat, tapi baca betul je. Kau sini. Meunoe sabab, meunyoe hana tadong teuh singét teuh putôh hana gét teuh peuék nanti. Maka jilundong beugét. Sabab na lepak ureuëng nyang geupeuék lé ngon lôn. Ilôn teungoh saboh buet, lôn teungoh lôn goyang ateueh mimbar inan, Teungku meutuah hom ka teungoh keu icah lôn. Babah-babah hana gét paih lôn peugah haba, geuputôh teuh lé ngon geupeuék teuh, tanyong lé ngon, "Hai Teungku, pakon ka irot neuh?" Pane irot, ureuëng putôh salah até teungoh irot geuputôh. Lagée ureuëng teungoh geuputôh teungoh taab bu, ha? Teuma keu bak bah taab bu geuputôh teungoh tahah meunan ka cukup gurah hi. Geutanyoe hana tateupeue, gobnyan geukirém ju putôh nyan keu gob. Peugah lé gob cukup bulu gob ka. Pakon? Geutak raya ka haba bah ka ab gob. Hai dai ureuëng putôh, oh, nyang pak keuchik gét ureuëng putôh ka lundong. Gét pak keuchik, nyan hana gét putôh sigoe teuk. Keu dokumen. Bukan. Yang kedua, bil jah. Dengan kekuasaan pemimpin-pemimpin, mari tanyoe pak keuchik, camat, bupati, gubernur. Nyan apabila jadi pemimpin, bantulah agama Allah dengan sebab kepemimpinan. Bantu agama, kesempatan geutanyoe. Nyang keulhée, bantu ureuëng Islam lom bil mal, dengan harta. Aneuk yatim, fakir miskin, ureuëng gasien bantu dengan harta, bék kriet. Enteuk akan lôn peugah, kriet salah satu sifat yang paling tercela. Kemudian bantu dengan badan. Peue makna? Sabe-sabe Islam tameugét-gét, bék paki-paki, bék cerai-bri di antara geutanyoe. Karena na dua boh peukara teuk lawan daripada tanyoe. Wa khaslatani la syai'a akhbasu minhuma, asyirku billah wa durru bil muslimin. Dua boh peukara hana leubeh brok di ateueh nyan. Yang pertama, syirik kepada Allah. Yang kedua, memberi mudarat kepada sesama orang Islam, baik badannya maupun hartanya. Makanya bak malam berbahagia nyoe, bék sabe-sabe tiep-tiep thon peuduek dakwah Maulidi Rasul. Mari sama-sama tacok iktibar, lahé Nabi rahmat, bék na paki dan cerai-bri di antara geutanyoe. Selisih paham biasa namanya manusia, tapi tidak boleh dendam. Al-mu'min laisa bihaqud. Orang mukmin tidak ada sifat dendam dalam hatinya. Dendam sifat orang munafik, dendam sifat orang kafir, dendam sifat orang-orang Yahudi Nasrani. Orang mukmin tidak boleh ada sifat dendam. Karena pakon? Ureuëng mukmin sama-sama mukmin laén ibarat tuboh nyang saboh. Merasa sakit tuboh apabila tuboh laén sakit. Ceumeukam sakét, ie mata ru. Boh tubot itimoh bak punggong, ie mata ru. Ceumeukam ma ie mata ru. Sakét igoe, ie mata ru. Karena kenapa? tuboh nyang saboh. Meunan kheueh tanyoe ureuëng mukmin, seunang meulihat orang mukmin seunang, susah meulihat orang mukmin susah. Meunan udeb geutanyoe ureuëng mukmin. Bék tabalek. Bék tanyoe uroe nyoe seunang meulihat orang susah, susah meulihat orang seunang. Asai ka na raseuki gob, leubeh-leubeh na teutangga ibloe moto, meukhot-khot bak taduek tamong teuh. Aléh pané péng dibloe moto, hana mupeue dak meudeh ka gasien ka meugak akai teuh. Meudeh ka, meunyoe tanyoe gasien gak akai, dum ho leupah bak gob. Hai peue ka tabloe moto, alhamdulillah. Rahmat Nabi Allah keu gata. Hai, teuta intat linto taba lôn beuh. Nyan tanyoe ureuëng gasien. Bék lé gasien, brok até lom, mulat inah na tobat. Nyoe asai ka gob bloe Honda barô ka, pané péng ngi, pané péng ngi. Atamong makero, aléh pakon até meunan. Inoe hana kan? Hana, inoe payah guci sapu tan. Nyoe bukan, mak ayah lôn tuan muliakan. Bék na. Uroe nyoe leu sumber paké dua macam leu inoe gampông. Ideh leu, inoe hana muphom lôn tuan payah guci malam nyoe barô trok lôn. Ideh bak lôn tuan sumber malapetaka uroe nyoe teujadi peucah beulah lam umat, fitnah memfitnah, adu domba dan sebagainya, meukelompok-kelompok, dua perkara. Yang pertama gara-gara pemilu kada. Asai ka pemilu kada, timses ngon timses ka paké lé sigoe rot. Bajée kunéng beungéh keu bajée mirah, bajée mirah beungéh keu bajée biru, bajée biru beungéh keu bajée ijo, bajée putéh. Pokok jih asai ka tamong pemilu ka meukab, asai tamong pemilu ka meuyeueh. Nyang pajoh mangat gob, nyang meukat tanyoe, nyang meukab tanyoe, nyang paké tanyoe, gadôh peugah droe lagée asai rot teupot. Malée meubiet tan. Hana beutôi, nyan tanyoe kuam paké, tabiat lagée tabiat asèe ngu. Oi, bertabiat kayak tabiat asir. Kayak tabiat asèe, ya. Hana beutôi, lôn geupeugah lé ileumèe lé gurèe lôn. Watèe lôn duek Abu Paloh Gadeng, Abu Mustafa Putéh, Ketua MPU Aceh Utara, bak lôn duek di Tambun, Keurukoh. Duek-duek jép kupi watèe nyan. Abu Tu woe jak peuletakan batu pertama dayah Teungku Halim di Palda, ngon moto lôn dua jak watèe nyan. Abu Tu peuletakan batu pertama, Abu Paloh Gadeng baca doa. Woe di Tambun duek peugah-peugah haba kamoe jép kupi na. Kheun Abu bak lôn, "Faisal, tanyoe bèk tameutabiat lagèe tabiat asèe, Faisal." Ilôn hana muphom kiban tabiat asèe. Geupeugah lé Abu, asèe watèe lahé bak ma lhèe neuk aneuk asèe nyan. Bak binéh jingki, meu'en-meu'en, meuayai-ayai, meukhém-khém lhèe neuk asèe saboh ma. Rayeuk aneuk asèe nyan ban lhèe neuk, sikrek meureupot tuleueng, jimeukab, jimeupaké, jireupah tuleueng nyan, bèe-bèe maté. Tuwoe, jameun saboh ma jimeu'um, jimeuawa, jimeukhém-khém. Meunan cit tanyoe saboh gampông. Barokon Teungku meutuwah jieb ie sapat-sapat meungon-meungon. Kareuna jinoe tabela saboh timses si A, takala si B, meuklèh-meuklèh bela. Jadi silakan, bèk beda pakaian jeuet keu musoh. Nyoe gara-gara Teungku meutuwah timses, gara-gara bela sidroe ureueng, ka beungèh keu po jih, ka beungèh keu po jih, meudendam-dendam, meubeungèh-beungèh. Nyan meunyoe tanyoe kuat meupaké, meutabiat lagèe tabiat asèe. Nyang keu jeuet neupeugah sabab ureueng-ureueng hana jak malam nyoe amanah lôn. Kiban geupeugah Teungku Faisal beukeulampôh dara na geupeugah, na geupeugah. Geuyue amanah keu gata-gata nyang hana jak. Peue geuyue amanah? Geupeugah, nyang kuat meupaké, nyan tabiat asèe geupeugah. Teuma meunyoe droeneuh kuat meupaké, tamah biôh teuk droe-droe ku lagèe asèe. Nyoe Teungku, beu-beu ka meupaké, beu-beu ka meukab. Entak uroe nyoe hana paih. Hai, jak taduek keudè kupi pak jih. Beu teuh awaknyan. Awaknyan lé soe awaknyan hom. Padahai saboh bi, saboh nèk ateueh saboh Islam. Ka awaknyan hana mupeue pih. Nyang pajoh mangat gob ideh. Hai, lôn tanyong bak droeneuh jaweueb jujur. Nyoe uroe nyoe nyang ka neupiléh-piléh, neutop-top, neutop-top, neutop-top ureueng nyan dum. Idroeneuh na ubah udép lagèe thot. Peue si neumeukab teuma. Na puléh-puléh bangai lagèe akai masa Beulanda mantong. Nyoe, nyang beuilok lam ulèe nyang meukab-meukab. Peulom tanyoe ureueng muda meusaboh até. Lagèe tanyoe ureueng meu'en bola Teungku. Meu'en bola silakan sipak gatéh laju. Kartu kunèng ka keu kartu kunèng, bola bèk ilok. Meunyoe lewat bola ureueng bèk leupah, leupah ureueng bola bèk leupah. Ka kartu-kartu keudeh. Sipak laju keudeh gatéh. Asai bèk ilok bola. Enteuk habéh meu'en bola, meu'ah-meu'ah lom. Ka bèk enteuk khém-khém lom, beumeunan. Bèk igob ka ié DPRK ka meusoe, DPRA ka meusoe, DPR RI ka meusoe, alèh nyan presiden ka meusoe, tapiléh barangkasoe jeuet. Nyang ka meutuléh lam ileumèe Allah hana meugeusé. Nyoe beumuphom, beutôi keunan beuna ileumèe, beutameuileumèe, ileumèe tauhid. Nyang meutuléh lam ileumèe Allah hana meugeusé. Contoh, presiden kali nyoe kali keudua, Jokowi. Geuék tapiléh jih laén Teungku meutuwah, tamubi jih tapuléh, teutap Jokowi meunang. Ka pakon? Lam ileumèe Allah, Jokowi meutuléh sibagai presiden. Meunan si gubernur, meunan si bupati. Ya gét, puléh meunan teupiléh, teuma tanyoe karena hana taturi, boleh usahakan semaksimal mungkin berusaha bekerja. Carilah ureuëng beuleu, anggota beuleu suara, tapi bék ceureube, bék dendam-mendendam, bék saling menghina, saling menghujah, saling, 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 saling. Bék na. Tanyoe, "Innamal mu'minuna ikhwah." Hanya saja orang mukmin itu bersaudara. Tanyoe ureuëng mukmin syedara mandum-mandum. Seiman seakidah, tidak pandang bulu, apakah suku Aceh, apakah Jawa, apakah Batak, apakah Manado, apakah Padang, apakah, apakah, apakah. Maknanya iman Islam itu saudara kita. "Fa aslihu baina akhawaikum." Meujroh-jroh syedara geutanyoe nyang ka beurtikai, nyang ka hana sepaham lé. "Wattaqullaha la'allakum turhamun." Beuyo teuka Allah, pasti meurumpok rahmat bak Allah Subhanahu wa Taala. Jadi bék ceureube, bék na beungéh-meubeungéh, dendam-meudendam. Na neudeungoe umi? Putra neudeungoe, bék peuki, ideh bak ulôn tuan lakoe ngon binoe cre gara-gara pemilu kada. Kheun lakoe peurumoh ho teumak nyoe, nyoe tatôb kali nyoe. Kheun mak, ilôn han ayah. Kali nyoe lôn tôb adék, adék iék kali nyoe dewan. Hai tanyoe na iék adék, ka adék teutatôb, pane tatôb laén. Ilakoe hanjeuet beulagée jih. Han ilôn adék lôn tôb, hai, gata peurumoh lôn ka nyoe ka hana lôn dawa peurumoh droeneuh, tapi meunyoe masalah teumeutôb nyoe bék mayang, kutôb adoe ku ilôn. Hai, meunyoe hana tatôb lagée lôn tôb kucre, adak tacre pih adoe kutôb. Gara-gara salah tôb ka cre bri, na pungo ureuëng. Keu lé pungo pih tamah ujong pungo bui. Gara-gara nyan bék ka pisah tanyoe lam rumoh tangga hana mupu pih. Takorbankan agama demi bék pangkat jabatan nyan nyang gob mita nyan. Karena pakon? Dendam-mendendam nyan huköm tuah kon tipe ureuëng mukmin. Yang kedua, memutuskan silaturahmi. "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Allah haramkan syurga bagi mereka-mereka yang memutuskan silaturahim. Ureuëng putôh-putôh syedara, meudendam-dendam, meubeungéh-beungéh sampai uroe nyoe hana gét, maté, nuraka ka ipreh geupeuhareuem syurga. Walau seumayang meuribée rakaat simalam, walau neujak haji dua goe keudeh, tapi dendam-mendendam, beungéh-meubeungéh, koh-koh syedara, geupeuhareuem tamong syurga lé Allah. Bék na anggap remeh nyan. Nyoe asai keu barokon khém-khém, jinoe asai jak bak honda saboh keudeh keue, saboh keudeh keue. Teumé mupok gob-gob. Na mupu pih. Meuri leu nyan na nyang pake. Leu seungab that tapeugah bah nyan. Bék na pike-pike, pane jeuet tanyoe pike-pike, buet hana jroh sagai nyan. Buet laknat Allah, buet murka Allah. Umi beuh bék pike-pike, bék ceuribri di antara geutanyoe meujroh-jroh, meugét-gét, nyang ka kheueh nyang goh bék lé. Tanyoe leubeh-leubeh tanyoe ureuëng tuha beujeuet keu cuntoh teuladan bagi aneuëk-aneuëk geutanyoe. Meunan cit droeneuh mi ngon ayah, beugét-gét that, bék pike-pike ngon ayah. Na neudeungoe umi, ayah meuseu hana seumbahyang, adak hana seumbahyang, ayah adak hana puasa, teutap neukhadam lakoe beugét, karena surga istri terletak di bawah telapak kaki sang suami. Macam mana brok suami, teutap droeneuh mak wajéb khadam lakoe. Masalah dosa lakoe ngon Allah nyan hak lakoe ngon Allah. Idroeneuh hak neupeujeuet beugét. Umi, na neutakdim keu lakoe umi. Beurayeuk neuseuôt na neutakdim keu lakoe umi. Buka, watée lakoe ibeudôh jak keureuja na neucom jaroe lakoe beungoh. Pat tacok. Meuuroe raya payah tareupah neuh. Neucom jaroe lakoe, bék uroe jih gohlom kawen hana pre com. Jak pajoh bakso keudeh, jak pajoh bakso keudeh, até woe kacom jaroe abang, kajok mi lom, alai. Sang-sang bak binéh Teungku Munah tinggai, Paya Guci tinggai bak binéh Pungku, bak binéh Ceurapée Wot he neumpat. Jinoe barô ka maju, barô kon cam-com ikoh bui rot na, meunan peugah kon, ka kutoh gampông. Tuah jok jaroe. Alah, hai pakon hai tak lé geulanteue keudeh babeh. Pih gohlom kawen com inoe com ideh, lheueh kawen geuyue com. Nyoe lheueh kawen ruek keudroe hana tacom-com lé inan. Nyan teungoh meulayeue teungoh inan deungoe, hai, kon keu gura-gura lôn peugah. Allah Taala cukup rida, rahmat Allah luar biasa treun teuneuk jaroe lakoe nyan teujak keureuja. Jadi mulai teungoh aju nan deungoe. Asai geubeudôh ayah, peue geujak u lampôh, peue geujak meungajar, geujak u kantô. "Hei, ayah nak beurangkat." "Cok jaroe ayah, cok." "Seulamat ayah, bèk na halangan bak peurjalanan." Nyan peurumoh, woe teuk com lom. Hai peue neuhieng, neucok. Hai com jaroe lakoe, keuneuk peugah peue neuhieng ilèe. Nyan mulai teungoh ka jeuet na deungoe. Ho neulakoe, bék neukhém-khém, neujok ju jaroe singoh, na deungoe. Ai meunoe sabab peue han takhém hantom beureukat. Alah nyan sipeuteuk lôn tanyong bak droeneuh, nyoe beujujur, bék sulet. Nyoe droeneuh beureukat lahé Nabi cukôp rayeuk geuangkat martabat lé Rasulullah. Ureueng inong han geubi poh-po, ureueng inong han geubi dot-dot, salah geuyue peugah beugét-gét kareuna ureueng inong ureueng ét akai. Geuyue sayang, geuyue bi peungeurtian dan peunghargaan keu ureueng inong hék that. Beudôh beungoh lheueh seumayang suboh peuduek bu, rhah bajée aneuk, rhah bajée ayah, gosok bajée aneuk, gosok bajée ayah, peusaneuk rumoh, cukôp hék mak buet nyan. Lheueh nyan neukandong aneuk miet lom lé droeneuh 9 buleuen lam kandongan, cukôp hék droeneuh ureueng inong. Maka jih droeneuh ureueng inong geuangkat deurajat lé Rasulullah. Geuangkat deurajat luar biasa, mulia that ureueng inong. Cuman keumuliaan nyan jaga beugét, bék neuböh-böh keumuliaan nyan. Boh ka lôn tanyong bak droeneuh. Suami dan istri, lé istri geuyue peutari droe keu lakoe. Jak intat linto tari, boh lip lhée lapéh. Até teujieb ié meukumat bibi teubak glah gob. Lheueh nyan intat dara barô pih tari-tari, bée-bée cukôp mangat. Malam nyoe jak bak dakwah pih cukôp tari-tari bajée neusôk. Lheueh nyan tari-tari bak beudak-beudak na, bée-bée mangat. Lôn tanyong sikrek, jaweueb beujujur. Di rumoh ngon lakoe neuh na tari lagée nyoe? Pat hana. I rumoh taeu rata-rata ureueng inong gampông uroe nyoe di Aceh rata-rata i rumoh ngon bajée beukah geutiek sidroe seupôt. I bajée taku ka meuyoh-yoh, dibée bajée ngon ija sampôh kompor saban bée dua. Peugah teuk lakoe, "Hai duek i rumoh, pane duek teuma geubi bacé i rumoh neuh." Iji lé keureuja beungoh geupinah bajée-bajée nyan, geulhat geumanom dua boh tima bék neupreh ujeuen. Na neudeungoe umi, nyoe hak tanyoe peurumoh ngon lakoe. Ha, kon nyoe meunan lakoe. Neuseuôh hai lakoe, idong pih beuneumanoe si, bék yue manoe peurumoh mantong i lakoe pih. I lakoe pih jeuet tagleng bulée manok, kalang. Bukan neuk peugah putra umi, bék meupaki-paki umi beuh. Nyang pulom droeneuh nyang ka tuha-tuha, nyang ka hi-hi manyét dum nyan. Hai na umu 60 leubeh ka hi-hi manyét teudum darah hana paih lé. Nyan bék meucre-meucre, sabab jinoe lôn na sagoe kamoe deh, na aneuk tujoh. Aneuk ka saboh sahoe iba lé lakoe. Gobnyan tinggai dua di rumoh, meucre lom. Adak meunan soe tueng lé cre hom. Nyang tuha agam hana soe tueng lé, nyang inong pih hana soe tueng lé, droe hana galak geuh lé jak ngon kan gob. Bék, jitaéh jeuet, damai dan paki bék dan paki-paki. Tameuéh-éh dua tina, cerita tata jameun ju. Pulo migo hana li, kok gét cerita nyan. Ho nu ayah. Ilong uroe jih, watée geujak lakée ilong keu droeneuh uroe jih, han teungeut ko teungku. Tapeugah cerita-cerita jameun, dan tapeugah nyan kapan san deungoe teuh. Nyang na paké pun na paké mat. Nyoe saboh éh kamba keue, saboh éh lam tikoh likot idih. Tapeuriksa mandua tan teungeut. Jeuet bék pike-pike, na neudeungoe umi. Oh, bék pike-pike, bék cre-bre umi beuh. Beusayang keu lakoe. Ha, bék beungéh-beungéh keu lakoe. Mana goe teungku geupeugah meunyoe lakoe hana geuseumayang, han geubi peureumeun, peureumeun cit teungku. Man geupeugah lakoe hana seumayang, geupeugah maté jeuet keu bui singoh, hi bui. Adak hi bui pih peureumeun cit. Bah, jaga cit lakoe, hanjeuet. Jaga lakoe beugét. Ka, jadi kembali kepada dasar lahé Nabi, nikmat yang paling agung, rahmatan lil alamin. Maka jih, sabe-sabe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi, tapeugét peringatan Maulid. Peugét peringatan Maulid, memuliakan Nabi. Dalam Al-Quran Allah neupeugah, Bismillahirrahmanirrahim. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Nyan geupeugah, peurayeuk uroe lahé Nabi, ureuëng-ureuëng meuiman keu Nabi nyang peurtama, wa azzaruh, meumuliakan Nabi. Tapeugét peringatan Maulid nyan meumuliakan Nabi. Tapeugét khanduri Maulid nyan khanduri syukur nikmat karena lahé Nabi nikmat. Maka tapeugét khanduri Maulid khanduri syukur nikmat. Tustahabbul walaimu lima fiha min izhari ni'mallah wa syukri alaiha wa iktisabil ajri wal mahabbah. Jadi, peugét khanduri na padub-padub boh sunat khanduri. Menyatakan nikmat Allah, syukur atasnya nikmat, mencari ridha dan pahala di sisi Allah, wal mahabbah, tanda cinta dan kasih sayang. Toh teuma khanduri syukur nikmat nyang paleng rayeuk. Meunan kareuna lahé Nabi nikmat nyang paleng rayeuk, rahmatan lil alamin, meunyoe meunan peugét khanduri maulid, khanduri syukur nikmat nyang paleng rayeuk, walimatul maulidin nabawi. Nyoe mak meutuwah ureuëng siulôn berbahagia. Nyang keudua, wa nasaruh, membantu Nabi. Kiban tabantu Nabi, sedangkan Nabi ka wafeuet, laksanakan syariat nyang geuba lé Nabi. Berupa perintah wajib sunat tanyoe peubuet dan sama-sama taperintahkan kepada nyang patut taperintah lé geutanyoe, dan tatinggalkan ubena nyang geularang lé Rasulullah berupa haram dan makruh. Nyoe bantu Nabi. Kemudian nyang keulhée, wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah, ikut Al-Quran nyang geupeutrön lé Allah kepada Rasulullah. Nyan tanda-tanda ureuëng iman keu Nabi, ulaika humul muflihun. Nyoe keuh ureuëng nyoe nyang meurumpok keumeunangan. Teuma mi ureuëng syiek lôn nyang berbahagia, tapi beuneuteupeu. Akhé-akhé nyoe di Aceh ka na limong boh kader nyang dikaderkan oleh ureuëng-ureuëng kafé di luwa, nyang merupakan aneuëk-aneuëk Aceh sendiri, nyang mereka merupakan musuh Islam murni, iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Toh teuma kader nyang telah dikaderkan oleh ureuëng-ureuëng luwa, aneuëk-aneuëk Aceh sendiri, nyang mereka merupakan musuh Islam murni, iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Yang pertama, Milata Abraham, nama barunya Gafatar. Yang kedua, Ahmadiyah Qadian, Qadiani, nyang jimeunabi ngon Nabi Mirza Ghulam Ahmad nyang lahé di Punjab, India. Nyang keulhée Syiah, nyang keupeuet jil jamaah Islam liberal, nyang keulimong Wahabi. Toh teuma Gafatar. Gafatar merupakan saboh aliran mak nyang berkembang nyang dari Perancis. Sidroe Kristen di Perancis dipelajari Injil, Taurat dan Al-Quran. Lheueh dipelajari Taurat, Injil, Al-Quran, dipiléh saboh agama jiboh nan agama Milata Abraham. Abraham basa Perancis, Ibrahim basa geutanyoe. Jipeukirém, jipeutamong phon u Indonesia, u Jakarta, disambut oleh Ahmad Musadik. Ahmad Musadik disambut Milata Abraham mengaku droe nabi dan rasul, hingga Ahmad Musadik dipenjara di Jakarta. Kemudian berkembang ima u Bireuen phon, Aceh. Bireuen sasarannya Matang Geulumpang Dua. Dalam sekejap, 300 droe tamong lam Milata Abraham. Kemudian berkembang u Banda Aceh, nyang le tamong mahasiswa Damasi, trok 700 droe watée sekejap. Menurut pengakuan Profesor Doktor Muslim Ibrahim, pernah lôn tuan dakwah di Limpok, di likot Universitas Kedokteran Syiah Kuala. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan, hasil pertemuan Milata Abraham di Man Unggul Banda Aceh, buleuen 3 thon 2011. Kiban hasil pertemuan mereka di Man Unggul Banda Aceh? Menurut teori biologi Yahudi, bak ureuëng agam geusimpan bibit untuk lahé aneuëk agam, bak aneuëk inong geusimpan bibit untuk lahé aneuëk inong. Meuhubungan suami istri kuat bibit agam lahé aneuëk agam, kuat bibit inong lahé aneuëk inong. Hanjeuet menyalahi, wajéb lagée nyan menurut teori biologi Yahudi. Ketika Maryam melahirkan seorang putra namanya Isa, bak watée nyan peuriksa lé awak Yahudi, hanjeuet lahé aneuëk agam bak ureuëng inong meunyoe hana, yaitu bibit agam. Seutôt ayah Nabi Isa, seutôt hana ayah Nabi Isa, karena memang beutôi hana ayah, hana meurumpok. Dudoe peugah ayah Nabi Isa Allah. Makanya, Milata Abraham ataupun dengan nama baru Gafatar Gerakan Fajar Nusantara mutlak kafir, mutlak murtad, karena menyimpang daripada akidah. Mak meutuwah ureuëng syiek lôn berbahagia. Oleh karena demikian, mak berhati-hati. Nyang tamong Milata Abraham ibi péng 5 juta gaji sibuleuen. Na nyang 15 juta mi. Tapi beuneuteupeu hai mak ayah lôn berbahagia, nilai iman lebih mahal daripada harga bumi dan dunia dan isi langit dan sebagainya. Nyoe mak meutuwah meuhai that yue iman. Pakon? Maté lam kafé, khalidan fiha, kekal abadan abadi lam nuraka. Apui nuraka mak kon cilet-cilet apui nuraka mak. Meuapui donya peue-peue nyang na teukeureuténg teuh. Oleh karena demikian, hati-hati dengan Milata Abraham. Yang kedua, Ahmadiyah Qadian. Itu sebuah kelompok yang diyakini nabi mereka, Mirza Ghulam Ahmad yang lahir di Punjab, India. Nyoe mak juga melenceng akidah, kiblat mereka u India. Nyang meunyoe na aneuëk-aneuëk droeneuh iba u India, na aneuëk-aneuëk droeneuh iba u Iran, u Afghanistan, u Pakistan, nyan hati-hati, bukan kiblat orang mukmin. Kiblat orang mukmin Mekah Al-Mukarramah. Berhati-hati syedara lôn. Kemudian yang keulhée, Syiah. Secara kelompok ataupun organisasi tidak boleh kita mengkafirkan Syiah. Tetapi apabila pribadi meureumpok akidah kafir, boleh kita mengkafirkan mereka. Di antaranya mereka mengkafirkan Abu Bakar, mereka mengkafirkan Umar, mereka mengkafirkan Sayyidina Utsman, mereka mengkafirkan Ummul Mukminin, kata mereka Ummu Jahannam. Nyan meunyoe ka lagée nyan jeuet takheun jih kafé, kheun kafé keu kafé sunnah Al-Quran. Nyan kheun kafé, kafé takheun keu kafé, nyan sunnah Al-Quran. Maknanya Allah lam Quran geukheun kafé keu kafé. Bék peutimang hana meuoh tanyoe uroe nyoe. Ka hana mangat, uroe nyoe han jeuet kheun lé kafé keu kafé, soe sit kheun non muslim. Ilôn adak maté ku singoh itimbak ka keu itimbak, adak maté ku tutab ikée kukheun, kafé keu kafé kukheun. Droeneuh soe neukheun kafé? Aci, soe neukheun kafé? Lôn duek siat mi, boh ka meuri leulah lôn. Jeuet mi lôn duek siat. Peue han jeuet droeneuh ka bunoe ka neuduek. Lôn barô lôn duek buka. Hai, kiban takheun kafé? Kafé ka? Uroe nyoe ka han jeuet kheun kafé keu kafé, non muslim, hana meu'oh ngon bang pi. Alah, hai taeuet keuh. Keu kafé han jeuet takheun kafé. Allah Taala kafé, kafé geukheun. Trok bak tanyoe ka han jeuet kheun kafé keu kafé. Hayu that tanyoe ngon Allah Taala tu. Kafé dari jameun keu jameun takheun kafé, hana beungéh kafé takheun kafé. Soe sit nyang beungéh takheun kafé keu kafé? Ureuëng Islam nyang ka meuutak lagée utak kafé. Na jeulaih? Han jeuet kheun lé kafé keu kafé. Nyan meunyoe na lam kawan droeneuh nyang peugah han jeuet kheun kafé, kafé cit meurumpok ngon lôn, santé keuneuk hi kiban hi nyoe. Macam dum Allah Taala uiddat lil kafirin geukheun. Qul ya ayyuhal kafirun, kafé, kafé geukheun. Trok geutanyoe uroe nyoe ka teuceuk. Han jeuet kheun lé kafé keu kafé, hana meu'oh ngon kafé. Kafé hana meu'oh. Ngon droe teumeukab, ngon droe teumeuyeuh ngon kafé hana meu'oh. Nampak pat duek bangai. Lé bangai ngeut teungiek-ngiek peurangkeuh rhoi babah lom. Ka? Nyan. Nyang keulhée, nyang keupeuet jil jamaah Islam liberal. Itanyoe masyarakat Islam, mak meutuwah umat Islam Ahlussunnah wal Jamaah, ulée tanyoe pasoe lam Quran. Kiban makna ulée tapasoe lam Quran? Kiban kheun Quran meunan kheun geutanyoe bék tabalek-balek. Haleue kheun Quran, haleue kheun geutanyoe. Hareuem kheun Quran, hareuem kheun geutanyoe. Tapi di awak jil keu lagée nyan, Al-Quran ipasoe lam tangkurak awaknyan. Apabila Al-Quran hana cocok ngon awaknyan, maka Al-Quran hana cocok lé, mak meutuwah, hana ipakée. Iboh makna Quran lagée heuet ulée jih, lagée heuet utak jih. Bahkan berani peugah, Al-Quran tidak cocok lagi dengan zaman. Meunyoe ikheun Quran hana cocok lé ngon zaman, nyan utak kamoe PKI habéh. Pakon? Ka lheueh gantoe ikheun Allah Taala bangai. Meunyoe ka ikheun Allah Taala bangai, utak kamoe PKI habéh utak nyan. Soe barangkasoe jeuet? Meunyoe na lam kawan nyoe, kulang sigoe teuk. Utak kamoe PKI habéh. Meunyoe na lam kawan nyoe, meunyak sigoe keunong aju. Nyoe nunggu hai. Al-Quran ka jeuet peugah salah hana beutôi. Adak mata lôn kheun jih kheun hai Faisal hana beureh taka peugah. Jeuet. Nyoe tanyoe utak tanyoe hana paih, pikeran bék tapeugah hana paih Quran. Upong mi. Oh, nyan meunyoe na jak-jak keunoe tamong neuteupeue pengajian-pengajian hana paih lé Quran nyoe, nyan neucok neutanom udeb-udeb ju keudeh. Haleue darah nyan, nyoe ka geunyang akidah hana beutôi lé Quran. Quran hana beutôi. Ulée tanyoe hana beutôi bangai teuh. Keujeuet aneuk tabahaya neuk jok agama luwa nanggroe, yak meunoe bak agama bak kafé keudeh, bak orientalis. Woe keunoe mandum sapeue hanjeuet peulaku lé. Ahli bid'ah, ahli sesat. Buka, jaga beugöt, jil. Kemudian, yang kelima, itu Wahabi. Siapa itu Wahabi? Mereka merupakan pengikut Muhammad bin Abdul Wahhab. Wahabi. Maka Wahabi nyoe kiban keusimpulan dalam peugah panyang that pada peugah laén. Wahabi ubena ayat Al-Quran yang Allah turunkan Al-Quran itu ditujukan kepada orang-orang kafir, nyan jicok ayat nyan dibaca jikheun keu geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah. Ahli bid'ah keu geutanyoe, ahli syirik, sesat, dolalah, finnar. Asai nyang kon keulompok jih, asai nyang kon dah jih, mandum dikira kafé. Meunyoe meunan, tanyoe bagi Wahabi kafé deungon ikira. Haleue darah tanyoe bagi jih dan haleue harta tanyoe bagi awaknyan. Nyan Wahabi. Wahabi merupakan ciptaan Yahudi untuk menghancurkan Islam dari dalam. Nyoe beuhati-hati Wahabi deungon dua. Atai ka baca ayat, atai ka pidato, ahli sesat, sesat, dolalah, finnar, syirik. Hana pre bak babah. Nyan tanyoe jak bak gurée tarajah ie ka syirik. Tanyoe jak takunjong ziarah ulama, kubu-kubu ulama, syirik. Tajak taziarah nabi, kubu nabi Madinah, syirik. Bak babah that bagah peukafé gob. Asai kon lagée jih, syirik, syirik, syirik. Nyan kafé, nyan pura kafé, nyan Wahabi beuneuteupeu. Lagée jinoe umi ngieng, boh ka lôn tanyong bak droeneuh umi, na tom neujak bak dokto? Até sakét na tom neujak bak dokto ataupun bak menteri na? Trok keudeh bak meunti, bak dokto, mak-mak, mak-mak, tanyong na mangen pruet neumi, na mangen. Mak-mak, mak-mak ka 70 dokto. Hai bak mak-mak, peue sakét umi, peue sakét, peue sakét, nanti tajak rumoh sakét nyoe bak praktek. Siha babah. Teulheueh ubat. Engkau peurintah 70. Wah, meunan, 70. Tuléh resep ju 450, dah kala 500. Ya, nunggu. Jak sikula, gok le habéh péng jameun. Ka nyan. Buka, ibi ubat, keupeue ubat? Keupeue ubat? Nyak puléh sakét, soe peupuléh? Ubat, peue dokto, peue Allah? Allah. Tajak bak dokto, ibi ubat lé dokto, ipeuriksa, tajieb, na syirik? Na syirik? Ha? Hana. Na syirik? Ha? Hana. Beudôh droeneuh inoe neujak bak Abu Kuta, dah bak Abu Tu keudeh, tanyong lé ureuëng, "Hon neujak, Umi?" "Lôn nak jak bak Abu Tu." Adakala bak Abu Kuta, "Peubuet?" "Lôn nak rajah ié dua aneuk keu sinyak, hana puléh-puléh sakét." Kai peugah, "Hai, hai neujak-jak bak ulama, syirik, syirik." Tajak bak ulama, tarajah ié dua aneuk, geubaca Quran lé ulama, geubaca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Dan ayat-ayat laén geupeulon Quran. Karena ureuëng nyang gleh até geutong Allah, beureukat geubaca nyan geubi geupeubah lé Allah, ié jeuet keu ubat nyang peupuléh Allah. Pakon jak bak dokto hana syirik, jak bak ulama syirik, pakon duek nan paléh hi. Oi, pakon duek nan palis. Asai ka tajak bak ulama ka syirik, asai ka tajak bak teungku ka syirik. Meunyoe tajak tamubat bak dokto, hana syirik. Pakon? Sabab le habéh péng keudeh, jih jak sikula hana buku. Meunyoe bak ulama hana. Nyoe na tajok péng 5.000, 50, meunyoe na ureuëng jok le that, nyoe na ureuëng jok. Kadang-kadang sit teurimong naseh Abu beuh, nyan tanyoe Allah nyang balah. Meunan akai teuh. Meunyoe ka Abu. Nyan ko, nyoe nyan Wahabi lagée nyan umi. Bèk-bèk ôk kafé-kafé tanyoe. Syirik, syirik, syirik. Tak bagah peukafé gob, padahai teuingat tanyoe, "Man kafara mu'minan fahuwa kafirun." Mengkafirkan orang mukmin, dia yang jadi kafir. Ingkar iman pada ureuëng mukmin, teringkarlah iman pada dirinya. Peukafé gob, jih nyang kafé. Hati-hati bèk peukafé-kafé gob, eh. Na deungoe mi, man peukafé, kheun kafé keu ureuëng kafé nyang ka jeulaih-jeulaih kafé nyan sunnah Al-Quran. Tapi bèk kheun kafé keu ureuëng Islam nyang hana saban peumahaman ngon tanyoe, ka kafé, ka kafé, ka kafé. Nyoe hanjeuet. Nyoe limong boh keulompok nyan mak meutuwah. Nyoe hati-hati ureuëng syiek lôn berbahagia. Ulaika humul muflihun. Ureuëng nyang meuiman ngon Nabi, peumulia Nabi, bantu Nabi, juga saboh teuk ikot Al-Quran, nyan ureuëng-ureuëng nyang meurumpok keumeunangan. Panitia, ié u keu soe nyoe? Keu lôn mandua boh. Habéh puwoe. Alhamdulillah, cukup meumeh ié u muda inoe. Ilôn asai ka cikot-cikot keu u muda, teuingat dua boh peristiwa lam dakwah lôn tuan. Sipat lôn dakwah geupeugah mimbar lagée mimbar Jumat. Iyup na pat peuduek boh u, geutak boh u neukira jeuet geupeutincu lom geutak lagée bak khauri Bidara Barô. Lhée boh u mak meutuwah geutak u muda geupeuduek inan, grah lôn tuan, lôn teukui lôn cok boh u lôn jieb, ban lôn neuk jieb man lhée boh meusaboh hana ipeuruhom deungon. Aléh di lanya ulôn tuan, aléh tuwoe panitia. U lhée boh hana ipeuruhom meusaboh pih. Sipat teuk u, u pateun. Jadi peuruhom bipah, bipah silang. Iculok aju silang lah asoe-asoe u iculok itamong lam silang. Ilôn hana lôn teupeue asoe u lam silang. Lôn duek lôn pim-pim hai mak meutuwah i u lhok ming-ming hai e e i teuh. Rupa jih asoe u lam silang. Di malam nyoe mangat that lôn kalon muphom that panitia, hana gilanya lôn. Kon saboh pih u muda, dua boh peuduek lom. Nyan peue muphom, Teungku Faisal neupeugah haba beutrép bacut. Nyan, man geupeugah hana meudeh. Nyan, itunyok lé boh u, pakon saboh boh u biasa 2 jeuem. Man malam nyoe mi hana trép lôn peugah haba, kana lôn leulah that mak. Malam baroesa lôn woe di Waila, i Waila langsong sampoe nyoe malam singoh na cit lom. Malam lusa mak meutuwah keudeh u Tulang Cut lom. Ha, lheueh nyan gisa lom keudeh bék na salah tanggai 10 bulan Pidie. Dan lheueh nyan keudeh u Lupong, Lhok Nga, Alue Naga, keudeh u Banda Aceh. Man lakée doa bak Umi beuneubri keuseuhatan keupada ulôn tuan. Ha? Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Cuma nyoe lôn bithèe bacut teuk bak droeneuh nyang meudua ka tuwoe lôn tuan meunoe. Ka peutama nyang bahwa paké ureuëng gara-gara pilkada. Nyang keudua paké ureuëng gara-gara péng le tamong lam gampông uroe nyoe. Nyan pih hana pri gampông karu uroe nyoe. Gara-gara na péng ibi gampông bék ureuëng uroe nyoe gotong royong pék cok péng gampông hana puléh-puléh bangai. Geuteurayong lagée biasa aju tanyoe, bék teurayong pih cok péng gampông, péng ibi nyan tapeugah peue nyang jeuet laén, bék trok keunan manja Aceh. Cukôp ulok-ulok bansa Aceh, leuweuet até tsunami uroe nyan. Watée tsunami nunggu meutuah lé tsunami, ibi péng ureuëng tuha lam gampông 5000 sidroe ibi péng jajan uroe-uroe. Geuduek geukong han geutem keureuja lé, geupeuharab péng bak gob 5000. Cukôp ulok-ulok bansa ka. Meudeh até ibi péng syukur alhamdulillah cok ju buet lagée sa. Nyoe bék peuharab bandum bak gob. Pat hareuga diri lé. Pat yub neuh. Até ibi teucok péng nyan teupeugah peue nyang jeuet teupeugah. Rayong pih péng nyan. Jak u blang bék pih péng nyan. Dumpeue péng nyan, rukok-rukok péng nyan. Meuri tahu that sang dum mandum lagée nyang muphom sang. Nyoe nangku, bebek cara akibat. Na péng gampông. Hai, na ureuëng sagoe jih hana kawen, kiban cara reh, na péng gampông. Kawen ureuëng pih péng gampông, peurusahaan. Bah meunan keudék mita keudroe, hana jeulamé bék meukawen. Trok keunan that teumiki, manja hana meuoh ban lé du. Nyan neudeungoe umi, inoe ka paké gara-gara péng gampông paké du ureuëng. Ka hana paih duson nyoe, hana paih duson jih. Macam dum, raseuki trok tameukab. Ka tasyukur trok raseuki, alhamdulillah. Ka jeuet tapeugah gampông. Na tapeugah lapangan poli lagée nyoe lom awak nyoe main poli. Lapangan lampôh meulasah main poli nyoe. Oh, bepah lapangan poli lam lampôh meulasah. Nyan awak main poli wajéb pakai luweue training. Hanjeuet main judi lam lapangan poli. Main péng-péng, main bloe-bloe ie hanjeuet na lapangan poli. Hanjeuet na, olahraga peusilakan. Karena lampôh meulasah teuingat lôn mandum-mandum gua keuh keu meulasah. Gua keuh keu meulasah, pakailah keu meulasah meulasah. Jeuet aneuk muda olahraga, jaga seumayang dan jaga bék sôk lu puntông lam komplek meulasah. Nyoe lampôh meulasah, main poli silakan, olahraga. Meunyoe sôk lu puntông, nyan ka hanjeuet sagai-sagai. Pak Keuchik peugah peuraturan. Meunyoe Pak Keuchik hana neupeugah peuraturan, awak nyoe sôk lu puntông lam lampôh meulasah, Keuchik, meusa awai lôn lam nuraka singoh. Kak nyoe, nyoe kon hanjeuet main poli tu. Nyang hanjeuet sôk lu puntông lam komplek nyoe lampôh meulasah nyoe. Gua keuh lé ureuëng keu meulasah, tapeugah poli jeuet, tapi bék main péng-péng inoe, bék main judi sinoe, bék main bloe-bloe ie sinoe. Meunyoe na teungku meutuwah lam kawan inoe, main poli lam komplek meulasah, sôk lu puntông, main lom main péng-péng, nyan meubiek meukeuturonan Abu Lahab ureuëng. Lôn ulang sigoe teuk, meukeuturonan Abu Lahab. Oma teungku bék neupeugah barangkaho keunong aneuk muda, apa peukeumah hai gadeh main lom. Kon hanjeuet main poli teungku beuh. Kon hanjeuet olahraga bék salah haba lôn. Silakan main poli jeuet, gét olahraga beutibir uh. Tapi bak sôk lu puntông. Sôk lu oh no, nyan dipreh bola preh blah deh tidak lah. Nyan nyoe rot noe hana peue tacikok rot noe, ha. Malée ubé ôk talampôh-lampôh meuseujid. Haba keuchik teungoh peugah peuraturan, meu'en poli musti ngon luweue training. Meuhan peugah lapangan poli, udeh luwa bék lé inoe lam lampôh meulasah. Meuhan reuloh lapangan poli keudeh. Bék tamong nuraka mandum deungoe. Ya, kamari aneuk muda, peue ya eu gobnyan gak peugah nyan. Nyan lam kawan ikheun, peue gak peugah nyan, peue gak peugah nyan. Bang han peugah laén keudeh, peue gak peugah lapangan poli. Bang peugah maka deuh ikeue pat lapangan poli. Hana peugah nyan, hana peugah wajéb peugah keubai keue dong pat. Jeuet main poli, silakan. Watée lheueh seumbahyang asa main poli. Nyan kira-kira poh 5.30 piôh. Ka hana taseumbahyang, muliakan meulasah. Jak woe, bék ilée, karab mugreb, mantong péh bola poli. Ulok-ulok. Tapi noe hana lôn yakin lôn, pemuda-pemuda inoe cukôp seumaté-seumaté. Mi, mandum hana seumbahyang. Na, na seumbahyang. Na seumbahyang. Sabab na lam model lam kawan. Peuduek dakwah péng le jih treun. Peuduek dakwah keureuja teuga jih. Nyang bék tapakat seumayang sagai. Asai tapakat seumayang, jatah cirét jih. Péng ibi deungoe, nyoe pat péng bak lôn, padub reutôh, 200, 300 cok ju. Buet jinan teuh. Hai, jak seumayang lé, kajak jukah lé. Nyan na. Pih hana le. Karab mandum. Mukah, peue nyang meurumpok malam nyoe deuh sapeue ngon polis nyoe saboh empat. Jadi nyoe bék na paki lé, bék na ciri-biri gara-gara péng beuh, malée that tanyoe. Kiban cit, pergunakan bak manfaat kepada umat. Manfaat kepada umat. Ka jaga beugét. Kemudian ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan muliakan, beureukat lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neubri nikmat nyang paleng rayeuk lé Allah, yaitu tanyoe geupeulahé sibagai umat Muhammad. Nyoe neusimak beugét haba lôn mi dan neureunungkan teunuwoe teuk. Tanyoe uroe nyoe lôn tukang peugah haba ampat ateueh mimbar. Droeneuh mak-mak jamaah, abang-abang, adoe-adoe lôn mandum, abu-abu lôn. Nyang bahwa tanyoe nyoe umat nyang geupiléh lé Allah, umat lumboi sa, umat nyang paleng mulia. Lahé tanyoe uroe nyoe kon keubeutulan meuh. Allah wajibil wujud. Sigohlom Allah neujadikan sesuatu, gohlom na langét, gohlom na bumoe, gohlom na aras, gohlom na kursi, gohlom na malaikat, gohlom na jin, gohlom na manusia, gohlom na sapeue-sapeue, Allah ka na neuh. Allah wajibil wujud. Kiban takheun Allah wajibil wujud, Allah hana peureulée keupada peujeuet. Allah hana peureulée keupada ureuëng peujeuet, Allah hana peureulée daripada peue tapeujeuet. Karena Allah hana iduek sifeuet hana bak Allah. Ka na, meunyoe ka na hana peureulée peuna lé. Nyang peureulée peuna, tanyoe nyang hana geupeuna lé Allah. Meunyoe meunan, sigohlom Allah neupeujeuet mandum-mandum, ka geupiléh nyoe tanyoe-tanyoe bandum nyoe ka geupeuteuntée lam iéleumé Allah bak azali Allah, tanyoe sibagai umat Muhammad, umat nyang paleng mulia. Nyoe tanyoe dua boh keumuliaan uroe nyoe neuthée ataupun hana thée. Bansa Aceh bansa mulia, merupakan modal pangkai kemerdekaan Republik Indonesia adalah Aceh dan bansa Aceh itu sendiri. Soekarno sendiri peugah bahwa Aceh modal kemerdekaan Indonesia. Uroe nyoe mak meutuwah walaupun hana mé kalon keudeh, tapi beuteupeue merdeka Indonesia, nanggroe-nanggroe, provinsi-provinsi laén iteumé keumeunangan uroe nyoe keubahgiaan beureukat modal pangkai Aceh. Hayeu that Aceh mak. Lôn peugah saboh bék hana patéh. Saboh mantong lôn peugah, bék lôn peugah le laén. Setelah merdeka Republik Indonesia tahun 45, agresi kedua, itu thon 45 ék bendera merah putih. Thon 47 agresi kedua, ubena bendera merah putih mandum treun, ék bendera lhée boh warna. Aceh salah saboh, satu-satunya provinsi ataupun nanggroe nyang hantom pernah treun bendera merah putih lé ék thon 45. Allahu Akbar! Pahlawan-pahlawan Aceh geujak keudeh u Medan Area, geujak treun, geujak treun lawan, geujak prang lawan musoh-musoh agama, musoh nanggroe, musoh Allah. Dan Allahu Akbar! Han trok meutuwah keunoe dan hana ipeutreun bendera merah putih di Aceh. Khusus Aceh sagai saboh nyang hana pernah treun bendera merah putih lé ék thon 45. Laén mandum treun, dudoe ék lom memang. Tapi Aceh satu-satunya provinsi tidak pernah turun bendera merah putih. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan ban Aceh deungoe. Walau uroe nyoe hana mé kalon deungoe. Hai teuh hana mé kalon. Minyeuk solar hana bak galon. 45 thon ka merdeka teuh, dumnan modal Aceh keu bansa Indonesia. Solar hana barang. Nyan ban ilanya Aceh, nyan ban ilanya Aceh. Bah beungéh neukeudeh, hana seunang keu lôn, neupoh baju yub teuh. Dumnoe tabi pangkai, meudeh minyeuk keubutuhan masyarakat. Bak-bak minyeuk dilanya teuh. Nai hana minyeuk payah peudong moto hanjeuet jak. Sidroe keupadub goe tapayah-payah boh dek lét. 10.500. Adak hana taboh hana ngon tajak. Até taboh. Hai tia ka toke teuh. 10.000 leubeh silitée. Nyang meunan cit gah uroe nyoe. Gah ka jiteupeue keubutuhan masyarakat. Pakon hana atu trok keunan BU mantong. Yum beu yum keudeh ka paék, ka paék ju ureueng Aceh hana susah ipaék yum. Hantom pernah ureueng Aceh iék yum minyeuk, iék nyoe iék jih ka protes hana. Pakon ka paék, ka paék ju, pakon 20.000 silitée. Ureueng Aceh hana karu-karu geuh. Teutap na. Ureueng jih konflik berkepanjangan moneter, di Jawa ka ipajoh bu ngon aneuk jagong. Di Aceh han sép Honda, lhée boh moto ipeutamong Honda payah preh 2 goe minggu bak dealer. Meuhai yum pineung nunggu. Oi, hai bangai, hai bangai Aceh, hai bangai Aceh. Beukathée BU, beu ulo-ulo. Nyoe baca sejarah, sejarah lôn peugah BU. Hantom itreun bendera merah putih. Tok di Aceh, pat laén ka treun. Dudoe ék lom memang. Aceh hana pernah nyan ban Aceh deungon dua. Tapi, meuinit na teutan uroe nyoe. Tajok jaroe sungkée ju. Peue tahu that, meunan. Bèk bangai. Nyan Teungku, lôn peugah nyoe kon keupeue-peue mak, lôn peugah tanyoe Aceh memang luar biasa. Hana nanggroe ureueng Aceh, iék minyeuk meuseupadum iék. Hana jak protes-protes di Aceh. Idéh di Jawa, di Medan protes, dum mahasiswa, tanyoe inoe di Aceh hana. Dum hana minyeuk, hana diprotes. Tapreh meujeuem-jeuem inan, hana dawa di ureueng Aceh. Tapi nyang peureulèe peugah dum nan dilanya, tikée nyan hai kupike. Pakon dilanya trok keunan? Adak meudeh bèk trok keunan dilanya teuh. Sabab pangkai Aceh nyoe pangkai, meunyoe hana Aceh hana sapeue jih. Nyan iék peusawat meunyoe hana geujok péng ureueng Aceh meuhana barang di Teungku. Uroe nyoe teumé ék peusawat, walaupun uroe nyoe peusawat Garuda idéh teumé ék, tanyoe hana teumé ék, nyang bloe pangkai peusawat ureueng Aceh bloe. Beu teupeue lé awaknyan mandum, beu teupeue. Tanyoe beutateupeue cit. Ka saboh ilèe. Nyang ngieng mi bèk peugah hana hebat ureueng Aceh. Hebat that ureueng Aceh. Ban bak bela perjuangan Belanda angkat kaki di bumi persada. Hana teumé Teungku meutuah. Saboh nanggroe juga yang hana pernah takluk daripada penjajah, tidak pernah ditaklukkan Aceh. Laén mandum cit kali. Hayeu that Aceh Teungku, hayeu that. Buka. Nyan nyang pertama. Yang kedua, tanyoe sebagai umat Muhammad. Nyoe geupiléh lé Allah sebagai umat Muhammad, kon hanjeuet lé Allah. Geuneuk peulahé tanyoe sebagai umat Nabi Musa jeuet, umat Nabi Ibrahim, tapi tanyoe geupiléh lam ileumèe Allah khusus nyoe tanyoe nyoe hamba-hamba umat Muhammad, umat yang mulia. Toh dali Allah geupeugah keudroe lam Quran. Iban geupeugah lam Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Kamu, hai umat Muhammad, umat yang terbaik yang dilahirkan oleh Allah untuk manusia. Keupeue hikmah ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah? Menyeru manusia untuk berbuat baik, mencegah kemungkaran dan beriman kepada Allah. Nyoe mak, pendek kata, umat Muhammad, umat amar ma'ruf nahi mungkar. Oleh karena demikian, beutathèe mandum geutanyoe nyoe sebagai umat Muhammad, umat amar ma'ruf nahi mungkar. Pemimpin-pemimpin beugeuthèe droe geuh umat Muhammad amar ma'ruf nahi mungkar. Juga yang punya kekuatan pemimpin. Meunyoe lam gampông keuchik, tuha peuet, tuha lapan, tokoh-tokoh masyarakat, kaur, dusun, nyoe duek peusapat amar ma'ruf nahi mungkar. Yue masyarakat kepada kebajikan, cegah kemungkaran, apapun kemungkaran, apakah judi, apakah zina, apakah mabuk, narkoba, cegah, sama-sama cegah. Pemimpin punya kekuatan. Pak keuchik meunyoe hana geutham kemungkaran, pak keuchik zalim, pak keuchik zalim, singoh han geupeutamong syurga lé Allah. Yang kedua, meunyoe Teungku meutuah pemimpin-pemimpin yang punya kekuatan mau mencegah kemungkaran, insya Allah kemungkaran akan sirna. Tingkat kecamatan, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, Bapak Camat, Bapak DWH, Bapak Dinas Syariat Islam, duduk satu meja, amar ma'ruf, ajak masyarakat berbuat kebajikan, sama-sama tanyoe juga peubuet kebajikan, cegah kemungkaran, insya Allah kemungkaran di kecamatan akan sirna apabila komponennya pemimpin punya kekuatan mau mencegah kemungkaran. Tingkat kabupaten, Bapak Kapolres, Bapak Dandim ataupun Korem, Bapak Bupati, Dinas Syariat Islam, WH, meusaboh até tanyoe uroe nyoe amar ma'ruf nahi mungkar, mencegah kemungkaran demi kemungkaran. Insya Allah, kemungkaran akan sirna apabila yang punya kekuatan pemimpin mau mencegah kemungkaran itu sendiri. Kemudian di tingkat provinsi, gubernur, dan juga Bapak Pangdam, Bapak Kapolda, Bapak Kajati, Bapak WH, juga Dinas Syariat Islam, juga Dinas Dayah, duek meusaboh uroe nyoe amar ma'ruf nahi mungkar, sama-sama tanyoe tegakkan kema'rufan. Insya Allah, syariat akan teudong, kemungkaran akan sirna apabila pemimpin yang punya kekuatan mau mencegah kemungkaran. Tapi kadang-kadang yang kita sayangkan, pemimpin yang punya kekuatan, mereka di depan melakukan kemungkaran. Ini yang sangat kita sedihkan. Bukannya mencegah kemungkaran, bahkan mereka di depan kadang-kadang melakukan kemungkaran. Ini yang tidak akan pernah terjadi apabila, maknanya akan han pernah gadôh kemungkaran apabila pemimpin melihat dengan mata dan membiarkan kemaksiatan itu berjalan. Nyoe Teungku meutuah. Dalam gampông keuchik jaga beugöt. Keuchik amar ma'ruf nahi mungkar. Hanjeuet na judi lam gampông. Hanjeuet na zina lam gampông, pareksa, dan deuh-deuh cegah kemungkaran. Tapi kemungkaran uroe nyoe nyang paleng rayeuk terhadap generasi muda, yaitu sabu-sabu. Ya, sabu-sabu karab rata gampông na. Di kota, di kampung, di pesisir, bak binéh laôt, di pegunungan tong ngon glé, karab meurata uroe nyoe. Sabu-sabu merupakan malapetaka dan bala yang sedang kita hadapi, yang diracuni aneuk-aneuk muda geutanyoe uroe nyoe. Sabu-sabu merupakan ciptaan Yahudi untuk menghancurkan generasi Islam. Dikala orang-orang kafir tidak sanggup memerangi orang Islam dengan senjata. Karena jak prang ureuëng Islam ngon senjata mak han sanggup. Pakon? Bantuan Allah datang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lagée-lagée ureuëng Aceh jameun, bambu runcing bisa mengalahkan meriam Belanda. Ka jeuet lah kalau meriam itu meriam Belina, mangat tapeutulôi. Nyoe meriam Belanda, budé sikrek sapat sagai, bambu runcing, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Belanda angkat kaki karena bantuan Allah datang. Dikala kafir-kafir tidak sanggup menjajah dan memerangi orang Islam dengan senjata, membunuh orang Islam dengan senjata, bantuan Allah datang, maka mereka membuat alih kepada profil yang lainnya. Senjata yang paling ampuh adalah sabu-sabu. Sabu-sabu ciptaan Yahudi untuk menghancurkan generasi Islam. Ureuëng-ureuëng nyang piep sabé, abéh cairan utak, pungo ujong. Mai hai turi lé nyang peulahé dih, nyan ban sabu-sabu. Oleh karena demikian, nyang tukang puwoe sabé abang-abang lôn, nyang tukang meukat sabé abang-abang lôn, pelindung-pelindung sabu. Apakah dia itu masyarakat? Apakah dia itu pejabat? Apakah dia itu polisi? Apakah dia itu tentara? Yang namanya pelindung-pelindung sabu. Maknanya, cok péng hana drob, nyan pelindung namanya. Ka, apabila nyang puwoe sabé, nyang meukat sabé, pelindung-pelindung sabu, apakah dia masyarakat biasa ataupun pejabat, sama itu tangan-tangan, yaitu kaki tangan orang Yahudi untuk membunuh generasi-generasi Islam. Lôn ulang lagée teuk dan peuék ju bak YouTube hana peue haba lôn. Nyang tukang puwoe sabé, tukang meukat sabé, dan pelindung-pelindung sabu. Tiga kelompok ini merupakan kaki tangan Yahudi untuk menghancurkan generasi Islam. Lhée goe lôn ulang. Nyang puwoe sabé, nyang meukat sabé, pelindung-pelindung sabu. Tiga kelompok ini merupakan, yaitu kaki tangan Yahudi untuk membunuh generasi-generasi Islam. Tho, barangkasoe jeuet. Tukang poh bijéh bansa teuh. Ubena aneuk Aceh pungo mai hana turi lé gara-gara sabé deungon meutuwah. Nyang keujeuet malam nyoe tameudoa sikrek keu abang nyang ba-ba puwoe-puwoe sabé, abang nyang meukat sabé, dan abang-abang peulindong sabé. Soe barangkasoe peugah haba nyoe ateueh umum, soe nyang pajoh bak mamplam ureuëng nyang meugeutah. Tameudoa beugét sikrek mi. Neukheun amin beugét. Ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana. Neubri ya Allah deungon beureukat kamoe peugét peuringatan Maulid Nabi Droeneuh nyang mulia, ya Allah. Neubri ya Allah deungon keubeureukatan nyoe. Abang-abang kamoe nyang tukang puwoe sabé nyang jeuet peuhanco aneuk bansa. Abang-abang kamoe nyang meukat sabé juga nyang bisa menghancurkan bansa. Peulindong-peulindong sabu nyang drob cok péng hana huköm, lheueh lom lé nyan drob, lheueh lom drob, lheueh lom drob, lheueh lom. Nyan neubri ya Allah, mandum-mandum ureuëng nyoe beuneubri peutunyok dan hidayah Droeneuh ya Allah, bék lé lam buet nyan, kareuna nyan adalah kaki tangan Yahudi. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, tameulakée doa bak Allah, beuneubri neubuka pintoe até abang-abang geutanyoe mandum, bék lé lam meukat-meukat sabé. Hana jinoe aneuk-aneuk muda lam gampông pih ka jeuet keu asèe peulacak gob tu. Aneuk-aneuk muda lam gampông ijok péng 100 ribèe sapo lé awak meukat sabé, ijok rukok dua boh bungkôh sapo, sigoe-goe ijok breueh saboh sak, di aneuk muda lam gampông lieh punggong asèe nyan. Lieh. Yum meubeuôk tan lé. Gara-gara péng 100 ribèe ijok lé agen sabé, lé awak toke sabé, seungab aneuk muda. Agen asèe peulacak ipeugöt. Meuri nyang na-na seungab lagèe tapeuleuem panyöt dum. Meunyoe hana ubé paih, meunyoe na lôn kupeugah haba lagèe-lagèe na, hana pike keu hana meu'oh. Lôn jak malam nyoe lôn nak peugoe até droeneuh, bèk lé lam maksiet, bèk lé lam murka Allah, kareuna tanyoe ujong mandum maté. Seungsara seulama-lamanya, bah seungsara siat udép donya walaupun hana péng keudéh, bèk sampai keukal tanyoe singoh lam nuraka Allah. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Nyang peurtama sabu-sabu, jaga beugöt. Droeneuh mi, meunyoe na aneuk-aneuk nyang kaya-kaya le péng neutanyong sikrek. Abang peubuet di abang le that péng. Tanyong sikrek, adak abang blah deh meunan abang, mak, ba, ayah sigoe, abah, ayah jak eu pat gata meukab blah deh. Lakée jak sigoe bak aneuk, bék jak peungeuet-peungeuet geutanyoe, jak peutamong tu'oh neuraka lam babah karab maté teuh. Idroeneuh mak keu ladôm masa ka lheueh ipo péng ka abéh. Nyan hana mi, meunyoe buet hana, HP lhée boh sajan di. HP cukée-cukée nyan. HP sentuh lah. Na uroe nyoe ka na yum 21 juta saboh. Mak, nyan bajée-bajée Marlboro klasik itu. Luweue Livas 501, péng ilôn neutanyong pane péng. Bék droeneuh mangka kaya aneuk ka bangga abéh. Na ibloe moto saboh, moto Pajero lagak, na ibloe moto, moto meuteumé barangkapeue. Ka bangga, ipeugét rumoh gét, ibloe lampôh, ibloe tanoh blang, bangga neuh. Iba droeneuh haji lom. Nyan klik trok bak mustajabah bak raudhah. Keuneuk geutueng doa neuh péng ih, péng hareuem tiket. Nyan meunyoe na meuninggai ureuëng-ureuëng nyang meu'en sabe, mamtuah dan meudoa ho Teungku Imum beutrok neukheun doa beu. Allahumma ja'al ausil sawaba ma qara'nahu min samadiyatina wa tahlilatina ila ruhi Muhammad Amin bin Abdullah. Sabu, sabu ujong. Pi barayeuk that tamusu, sabu, sabu beu ujong. Nyoe hai malém beu tan. Mi na neudeungoe? Peue neudeungoe? Neutanyong bak aneuk nyang kaya-kaya pane péng ih. Bék jak culok tu'oh neuraka lam babah droeneuh. Nyan peucucian uang uroe nyoe. Jak woe meulasah buleuen puasa santun aneuk yatim. Jeuet breueh saboh sak sapo keu aneuk yatim, péng 1 juta sapo, jak krông sikrek sapo. Gusuk ulée aneuk yatim, klik lom. Geulantoe takheun bak aneuk yatim, "Neuk ka jak aju meulasah neuk. Na tu'oh neuraka pat saboh umpang sapo neuk." Meunan si Teungku Imum lam gampông, bék ban ka neuteupeue nyan awak meukat sabe jeulaih-jeulaih, hana sih hana tateupeue peungeuet teuh. Meunyoe ijok péng 2 juta, 3 juta, Teungku Imum bék seungab deungon péng nyan. Teungku Imum biasa macam tu, maté ijok péng lé awak nyan, 3 juta ban geu seungab mageuh. Hana keuneuk puléh. Nyan meunyoe na model-model Teungku Imum meunan, nyan aneuk granat nyang mantong aktif lam konflik, tacok sineuk, tatarek, taculok lalu Teungku Imum meunan. Tanyoe tukang bela kebenaran. Nyang salah teutap salah. Bék galak that tateurimong péng bak awak nyan. Umi ureuëng syik lôn kon keubeungéh lôn mak. Nyang peureulée lôn peugah generasi muda. Mi, lôn klik kadang-kadang. Kiban teuklik lôn. Ideh bak kamoe mak na peureunah ilakée péng 300 ribée bak mak. Mak neubi péng 300 ribée. Geuteupeue lé mak aneuk nyan ka keucanduan sabu-sabu, han geubi péng. Peue kheun, "Mak, lôn lakée péng 300 ribée hana bi, kukoh takue neumaté, teupeue droe ka tuha neuh." Hai mi, ma nyang peulahé lakée koh takue, han teuklik teuh mak. Teuma meunyoe uroe nyoe nyan model generasi, gét nanggroe ku keu. Maka jih jaga beugét uroe nyoe. Pak Keuchik, peugét peuraturan-peuraturan gampông. Meunyoe na kira-kira awak meu'en sabe, nyang meu'en sabe na rumoh nyoe acara khauri bak jih na ureuëng maté jak uroe phon mantong. Lé nyan, keubah aju nan, bah meunan keudeh. Keubah aju, peugét peuraturan aju. Nyoe koi tanyoe, nyoe bak awak meukat sabe nyan maté, ma-e jak sabab le seudeukah. Keubah meunan keudeh mulat inan keudeh. Nyoe jaga beugét. Bék tapeulu lé geutanyoe awak nyan, ibloe ulée tanyoe lé péng gaya awak nyan. Beunayong meucut. Teungku-teungku lam gampông beunayong meucut. Bék ibloe ulée lé awak nyan. Lé kaki Yahudi nyan, kaki jaroe Yahudi. Bék ibloe teuh, beunayong meucut. Kemudian juga nyang keudua uroe nyoe takui ataupun han wifi. Apabila wifi ka tamong lam gampông, tanyoe ka talong ngon kafé. Pakon? Lhée boh program kafir dalam rangka menghancurkan akan Islam. Yaksibuna lahum ghaira taatillah. Dipeugah program lé kafé, laloe tanyoe lam program nyan, tapi kon bak beutaat kepada Allah. Takui ataupun han media elektronik. Uroe nyoe lam gampông-gampông mak meutuah ka na wifi. Aneuk-aneuk muda uroe nyoe mak meutuah bak keudè kupi, ka na cok bak binéh keudè nyan. Limong-limong boh cok, limong-limong boh cok. Meunyoe nonton langsung mak meutuah han sép baterai, culok cok meu'en, mulai poh 8 meu'en game nunggu. Meu'en game, nonton pornografi, nonton porno aksi, meu'en game PUBG, adak meugame PUBG leumo laén meucut. Nyoe game pu, game PUBG tu. Ha, adak meugame PUBG leumo laén meucut, pak asai ka nyoe, nyoe PUBG. Game PUBG. Hal nyan huköm tuah judi online. Ideh bak ulôn tuan termasuk juga seorang polisi. Nyoe bukan memburuk-burukkan, peugah kenyataan uroe nyoe. Awak laén na cit, nyoe nyang ka terbukti keluarga lôn. Meu'en judi online. 140 juta ipeubloe moto saboh ibayeue, teungku meutuah mutang judi online, han sép mantong tinggai utang gob. Nyan ban judi online. Ilakée, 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 ilakée. Meutumpôk, meutumpôk utang, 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 utang. Ahli nyan di gampông lôn tuan dua droe aneuk, sidroe aneuk mak meutuah. Tanoh blang 4000 meter, dua boh tanoh 2.000 ka ipeubloe. Itanyong dudoe duek pakon ka peubloe aneuk ho péng. Abéh bak judi online. Ngeuri that judi online nyan teungku. Lam kamba jih tameu'en judi. Nyoe beuhati-hati mak meutuwah. Juga HP-HP Android disalahgunakan oleh aneuk geutanyoe. Bukan tidak ada manfaat internet. Manfaat mak meutuwah luar biasa, tapi mafasid luar biasa. Aneuk-aneuk binoe beurulée mantong SD ka nonton filem-filem hana layak nonton. Inan umi bak HP Android, asèe seumeutôt inan ipeuleumah, ipeuleumah. Guda seumeutôt inan. Aleuh nyan mi seumeutôt inan. Sibén seumeutôt inan. Unta seumeutôt inan. Ureuëng seumeutôt inan. Mandum ipeuleumah inan ka lagée leumo dudoe meutuwah. Aneuk tanyoe bubena beurulée jok HP Android ibuka, iteu'oh buka umi, iteu'oh tuléh aneuk mi jinoe. Carông-carông that umi cukôp weueh teuh. Amerika mak meutuwah tukang teumanang geudoe adikuasa. Dan juga Amerika nyan mak meutuwah salah satu pencipta HP juga. Tapi hai mak meutuwah di Amerika, aneuk miet glah 1 SD nyoe bak tanyoe sampoe glah 6 SD, jipeuhareuem HP, hai bi HP nyan nanggroe kafé teungku. Itanyoe inoe di Aceh bubena beurulée 3 thon aneuk manyak, yah HP, aneuk jok HP saboh Android, nyan ban neupeubulu aneuk. Nyan ban bangai uroe nyoe ureuëng Aceh, nyan droe-droe nyang gohlom na péng bloe HP Android, neupeulara aneuk, neupeulara leumo, neupeulara kaméng, neupula padé, neumeukaôi bak Allah beugét jeuet padé, neupeubloe padé, neubloe Android saboh-saboh nyak bagah tamong syeuruga. Ini kan seungab. Ata tapeugah mandum lam ulée nyoe keunan. Nyan teungku-teungku lalo bèk na peugah kon. Ka jeuet meunyoe ngon na geupasoe kitab keunan, na geupasoe Quran, tapi kon cit. Gadoh si teungku ngon internet ngon game, ilôn ka ku-eu gurèe-gurèe sideh dayah. Lôn buka pintoe kupike peue buah na geuéh mutalaah kitab, padahai kon gadoh ngon game cit. Saban mandum uroe nyoe bèk peugah kon. Nyoe na pai tulông peugah sikrek. Peue mantong yang terbiasa hari ini, maka itu akan menjadi ideologi mereka di masa yang akan datang. Peue mantong yang terbiasa uroe nyoe, ideologi mereka di masa yang akan datang. Baroesa mak meutuwah na pidato Bupati Aceh Timu, ideh di Bupati Timu. Peureuté anggota dewan duek mandum ikeue lagèe droeneuh duek. Bupati peugah haba meukuboh-kuboh babah. Ié anggota dewan, ya, anggota dewan, Abu? Nyan ngon game anggota dewan. Pak geuteupeue, na ureuëng kamera sidroe geudong meukleh geufoto, geujok bupati, nyang pat bupati. Droeneuh teungoh pidato ngon gét, ih, anggota dewan droeneuh. Nyoe uroe nyoe teungku pakon, hana teumiki keu rakyat, trok keunan laloe ngon HP singa atra nyan karena ideologi nyan teungku. Nyan nyang mangat jameun, nyan nyang ka terbiasa, nyan terbawa-bawa jih. Ketagihan, kecanduan HP, kecanduan narkoba, kecanduan pornografi, nyan saban ni sigitu taho kecanduan hai boh. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Baroekon astagfirullahalazim jinoe na lé, cok HP, lop, lam tika musala gohlom habéh saleuem kainan ngon HP. Ikei meunyoe kon punyok sigam itam nyoe neutek-tek malam nyoe. Nyan tukang panco aneuk geutanyoe uroe nyoe mi. Nyan nyang keudè-keudè kupi ladôm di gampông Teungku Imum ladôm. Jadi na keudè kupi Teungku Imum, geupeugah usaha. Geupeuduek wifi lom. Nyan meunyoe na Teungku Imum neupeuduek wifi bak keudè kupi droeneuh Teungku Imum, neujok keudeh pulang Imum keu gob. Nyan hana pri meudoa lom eunteuk idéh meulasah. Tulak bala, Allahumma dafa'nal ghala wal bala wal waba. Peue bala? Bala bak keudè kupi Teungku Imum tulak. Nyoe mak kon beungéh lôn mak. Weueh that mi. Ban-ban nyoe lôn lam puasa baroesa keunong undangan buka puasa bersama PLT Gubernur, Bapak Nova. Abu Tu jak lôn, Tu Syah, Teungku Aceh peuet lam saboh moto, moto tu. Jadi buka puasa bersama hana kamoe cok jamak takdim, sembahyang jamak takhir. Karena hék that, gabuk-gabuk, jadi sembahyang jamak takhir, meupeucok, meupeuba mugrib bak isya. Lheueh buka puasa tu meurumpok ngon PLT dan juga ngon tuha peuet wali nanggroe, kamoe ka teulat woe 1.30, barô trok u Lueng Putu. Lueng Putu mak, Masjid Lueng Putu bak binéh jalan. Piôh inan kamoe sembahyang mugrib dan isya. Kemudian na mak i ateueh dua tingkat deungon hibeuet aneuk miet Quran meupadum droe. Diyueb dua boh keulompok reutak SD, SMP mak, SMA kon badan ta-ubeuet-ubeuet. Iduek meukeulompok mak imeu'en game PUBG. Lam meuseujid ka dijadikan meu'en game malam puasa. Aneuk-aneuk reutak SD, SMP. Nyoe uroe nyoe keujadian Abu, kon lôn tuan fitnah nyan pat cahya nuraka. Kiban kheueh keu aneuk nyoe mak. Meunyoe uroe nyoe 24 jeuem. 24 jeuem ngon HP mak meutuwah. Neungieng bak HP, bak keudè kupi. Poh 3 malam mantong mak meutuwah. Ngon wifi nyang tuha-tuha pih ladôm nyang karab maté, ka geuwoe geujak meuratéb-ratéb mantong ngon wifi HP cit. Peutreun lé. Héh, lé khém ka geuruboh lé puhom. Nyoe keujadian uroe nyoe nunggu. Keujadian dah peugah. Nan pernah lôn teumé baroesa sithon ka likot. Aneuk miet beuet gampông bak lôn, ijak malam minggu iéh inan. Inonton mak meutuwah HP lôn teumé lé lôn. Han tu'oh buka, nan HP BlackBerry. Kon BlackBerry hai. Ka tuwoe lôn, berry keu ujong. 300 ribèe yue HP. Jadi, lôn cok lé yue buka bak uroe nyoe, ci buka that Teungku Putra aneuk nyoe nonton. Geubuka mak limong goe teugon barô trok bak atra tamaksud isom. Meunyoe tacok jeumeunan hana teupeue hana mak. Dubna filem porno mak. Filem Amerika na inan, filem Cina na, filem Indonesia na, filem Thailand na. 134 boh filem porno tu. Nyan manyak SD mantong lah nam. Oi, lah nam. Boh golom teuset lah nam. Ilôn hana kok peugah haba-haba meusaneut that sabe-sabe Aceh teuh. Nyan nunggu, hai golom koh boh mantong golom sunat di, nyan kai nonton filem. Ék göt aneuk ku keu. Neujok lom HP. Neumeukaôi beujeuet padé beuleubeh. Neupeusapat péng neutheun deuk droeneuh. Neubloe saboh sapoh HP Android. Neujok bak aneuk. Bah neujok saboh sapoh nyak bagah tamong syeuruga ai. Na puléh-puléh pungo nyoe. Kon sayang neuh keu aneuk. Iklik, bah iklik keudeh. Iklik, ha. Nyang pat kamba nyoe nak, ha. Lam kamba mak tamong ju klik ju. Padub jeuem sampai teuk malam ju klik nyang pat kamba nyoe keukah ju saboh. Nyoe ka ya iklik aneuk. Pajoh bu beuna HP, HP meuhai tem pajoh bu. Peuéh beuna HP. Nyang keu nyan neupeulalo, neupeulalo ju, neupeulalo ju. Beuh. Lôn ulang sigoe teuk neupeulalo. Bèk neupike hana ancô mi. Takheun neupeugah pih nonton filem karton. Filem karton, oh noe nunggu meutuwah sikhan mo meuluai peuleumah. Filem karton memang. Kalau nyan lu beuet, filem karton memang. Nyoe beuna utak droeneuh, beuna utak droeneuh. Kulang sigoe teuk droeneuh beuna utak. Ilôn Abu ka beungéh keu beungéh neukeudeh keu lôn Abu. Lôn peugah nyoe Abu sayang that ka neumanyak bubena brôk ulèe agama hana lé uroe nyoe. 24 jeuem HP tu. Bah beungéh neukeudeh keu lôn Abu hana masalah. Neuteunak aju i Faisal malam nyoe hana masalah tu. Lôn peugah nyoe hana laén sayang lôn generasi ku keu Abu. Hana pernah peutamong lé agama ku keu nyan lam ulèe Teungku, hai tamong lé agama Teungku. Hai tamong Teungku. Nyan lam ulèe di. Tapafai ikôt 50 hai tamong lé lam ulèe. Tapafai ayat-ayat pendek that hék Teungku lam gampông pakon. Ye. Lôn teuklik lôn mita nyan. Tapi baroesa lôn teubiet dari gampông lôn, lôn jak keudéh meuseujid lôn seumayang bak patéh jaga mak bubena aneuk miet cit. Na limong mak teungoh meu'en HP mak, teungoh meu'en game. Bak patéh jaga mi, bubena mi. Ka jeuet lah kadang-kadang nyang rayeuk ka tu'oh pilah karta SMA dan kuliah. Tapi aneuk bubena Teungku. Aneuk bubena Teungku. Nyoe nyang weueh até geutanyoe ureueng Islam uroe nyoe, até takalon generasi ku keu nyang takeubah. Generasi nyang menghancurkan Islam. Generasi nyang hana lé cinta keu Islam. Generasi nyang kosong deungon ilmu Islam. Ya cukup sedih tu. Mak dak sedih-sedih, i muda tajik dah dua nanti. Alhamdulillah. Kah. Uroe nyoe tapeugöt jalan mangat. Tapula sawét nyang ka manyang takoh tapeubah, tapeurubah ba abéh meuribèe hekta tapula barô mangat. Tanoh blang abéh padé tameu ulôn tapula padé mangat. Tapi taubah akhlak moral aneuk miet nyang ka reuloh uroe nyoe, nyoe cukôp hék. Cukôp hék. Maka jih lôn sering lôn peugah bak peumeurintah. Peumeurintah uroe nyoe na ipeugah masalah ekonomi. P2KP, program penanggulangan kemiskinan perkotaan. Ipeugah kiban cara perekonomian masyarakat lam kota beugöt, bèk lé gasien. Göt memang ekonomi hana dawa. Tapi lôn amanah bak ureueng nyan pemimpin-pemimpin uroe nyoe adalah pejabat-pejabat. Meunyoe masalah nyan mangat deungoe, mudah atra nyan uroe nyoe. Akan göt ekonomi, akan göt dumpu-dumpu apabila nyang mat pemimpin nyoe meuakhlak bermoral, dumpu göt. Ekonomi göt, nanggroe göt, bansa göt. Meunyoe nyang mat nanggroe berakhlak dan berbudi pekerti luhur. Nyang paleng penting uroe nyoe adalah P2MAB, program penanggulangan moral akhlak bansa. Nyoe nyang paleng penting. Dari pemimpin di ateueh beugöt akhlak, bèk lé ceumeucue, bèk lé suap menyuap, bèk lé korupsi, bèk lé pajoh péng rakyat. Keuchik-keuchik lam gampông bèk gadoh pajoh péng rakyat, di uroe nyoe péng le, transparan ngon rakyat. Jok hak-hak rakyat, pelaku nyang berkeuntungan keu rakyat, bèk keu pribadi geutanyoe. Nyoe teungku meutuah. Nyoe apabila dari ateueh tapeugöt akhlak, sampoe miyueb, nyoe barô göt nanggroe keu-keu. Meunyoe han, hana peue teungku meutuah. Kon saboh miliar, saboh triliun jiteumeung péng gampông, teutap hana göt gampông. Pakon? Akhlak moral pemimpin hana göt lé, dan moral akhlak ureueng gampông hana göt lé. Apabila moral akhlak göt, ekonomi akan göt. Hana paké, hana cre-bre gara-gara péng nyan. Meunyoe akhlak dan moral agama kong. Tapi meunyoe moral akhlak agama hana, beu péng ka paké, beu péng ka karu, sabe sampai-sampai timoh dendam dan meukelompok-kelompok udeb. Nyoe mak ayah lôn nyang lôn tuan muliakan. Makanya, jaga nyan wifi merupakan balai. Patéh hana lé patéh bak droen, terserah neungieng that lapangan uroe nyoe neungieng kiban. Ideh bak lôn mi meutuah na keujadian. Nyoe kon lôn peugah nyoe padahai nikeue aneuk miet jeuet teupeugah. Beuet bak balée beuet. Iék beuet aneuk gampông iék beuet. Teubeuet kitab masa ilai. Imé HP mi meutuah tatam mé HP teuk ka bak balée lôn balée saboh teuk balée Teungku Muhammad nyoe. Geuteumé teungku. Teungoh Teungku meutuah geuterangkan kitab, teungoh jih nyan HP geuniréng teungoh nonton filem nyan. Geuteumé, teumé ngieng lé ureueng laén ijak geuniréng teungoh laloe lé teungku. Teungoh beuet mak meutuah bisa nonton filem nyan teungoh pasoe iéleumé lé gurée. Nyoe ban mak peungaroh, nyoe ban peungaroh syiek lôn. Kon hana manfaat HP mi na manfaat, takui na manfaat, internet na manfaat, tapi disalahgunakan lé aneuk geutanyoe uroe nyoe mi. Cukup menyedihkan mak meutuah. Nyan aneuk droeneuh nyang inong-inong lam gampông lam na Android. Kadang-kadang mak meutuah poh 1 malam hana ié. Jinoe kana video call. Icok video call, ilôh foto jih lam kamba lé kiban pakaian ni. Lalu nyan aneuk agam di lam kamba, sidroe rumoh aneuk agam. Nyang keu nyan meungieng-ngieng dua, peugah haba memang jarak jauh mi, tapi lagée toe dua. Nyoe ban uroe nyoe keujadian cukup canggih mak meutuah, efek cukup luar biasa keu aneuk geutanyoe. Nyoe sama-sama tameucegah-cegah. Oh Pak Keuchik, lam gampông meunyoe na wifi aneuk-aneuk miet peugét peuraturan, bék na aneuk miet bak HP, bak wifi. Po keudée meunan cit, bék droeneuh gara-gara yuen ka hana lagot tée saboh aneuk miet neupakée keu nyan. Nyan po keudée beurati po keudée nyan hana paih ulée. Hai meunoe, meunyoe aneuk miet teungku, meunyoe aneuk miet. Abu kan? Hana sien teuh sabe-sabe rayeuk kai teungoh pilah bacut hom nyoe aneuk miet ubit-ubit sayang teuh. Kemudian juga lam gampông uroe nyoe mak meutuah. Saboh peukara leu ka lagée nanggroe kafé uroe nyoe. Aneuk dara droeneuh beungoh seupôt Sabtu, seupôt Minggu ka icok lé agam ipeupheng likot honda lagée ticak meusupék ngon pintoe ka duek. Ka meusadeue likot honda agam. Ka lagée ticak meusupék ngon pintoe hana mumet mubeuôk pi likot honda. Nyan pane peuraturan nyan? Atra kafé nyan. Ho droeneuh mak dan ayah, lôn peugah saboh beurita geumbira keu droeneuh malam nyoe. Mak dan ayah apabila aneuk icok lé agam kon lakoe kon mahram, neubi ho lé jak iba jak pajoh bakso dan sebagainya. Nyan langkah demi langkah nyang ibeuet lé aneuk droeneuh saboh rumoh geupeugét lam nuraka lé Allah Taala. Nyang keujeuet droeneuh nyang le-le aneuk dara, droeneuh nyang na-na aneuk dara nyang ka sering iba-iba lé agam, yakin neumi ka le rumoh lam nuraka. Neutamah lom keu nyoe watée jak cok lé agam teupeu minggu neujok, meunyak le rumoh lam nuraka, meunyak neupiléh teuh nyang galak neulapui singoh. Hai tamong lam utak neuh peugah. Nyoe ata ka teupeu ka bijak aneuk dara. Bèk neupeusalah aneuk agam, teungoh teukaraya pruet di. Aneuk agam si tukang jak-jak ji malam. Aci bèk bijak aneuk droe soe ba, asèe likot. Tiga tai doi. Ayah meunan si ayah-ayah lôn. Neujak u haji 20 goe jeuet. Neujak umrah 20 goe jeuet. Neupeugah meuseujid saboh sidroe neujeuet. Tapi apabila aneuk dara hana neutham iba lé agam, dayus, dayus, meutuléh bak pintoe syeuruga, "Anti haramun ala dayus." Geupeuhareuem tamong syeuruga, bahkan bèe syeuruga hana meurumpok com. Padahai bèe syeuruga neupeugah 500 thon peurjalanan, ka teucom bèe syeuruga nyan ban mangat bèe. Tapi ayah-ayah nyang membiarkan anak istri dalam maksiat, dayus, geupeuhareuem bèe syeuruga. Bèk lam syeuruga, bèe hareuem com. Bèk neuanggap remeh, aneuk neupeuleueh laju, bèk neuanggap remeh. Hana peue neuwirid teungoh malam, siuroe malam. Hana peue neuseumayang 1000 rakaat. Aneuk hana neutham, geupeuhareuem tamong syeuruga lé Allah. Bèk ma aneuk lagèe aneuk budé. Boleh jai-jai. Jaga. Nyoe, asai ka teupok ka bijak aneuk, asai ka teupok ka bijak neutham. Nya. Nya, ka. Tamah lé Abu Empat. Na neupatéh, lôn peugah nyoe kon keu beungéh mak. Bèk taanggap remeh tanyoe bahwa buet murka Allah, buet murka Allah sabe-sabe lam gampông, lam gampông tabiarkan. Hingga uroe nyoe saboh keujadian lôn peugah, neupatéh hana neupatéh neungieng keujadian. Na sidroe aneuk agam meuhubungan ngon aneuk inong. Ka. Lheueh meuhubungan jak cok alat dipeuriksa ka meulaén keuadaan badan dipeuriksa positif ka na bayi lam kandongan, ka buleuen phon ka. Som rahsia nyan. Jak aju abang bagah-bagah peunikah alasan abang neubeurangkat u Malaysia. Jiteupeue lam kandongan nyan dua bahwa ka na bijéh. Laén hana tateupeue deungoe. Peunikah. Sah nikah lam nikah, lam teungoh mumé, sah. Tapi buet peunikah nyan teucela that. Mak ayah lôn muliakan. Aneuk teutap aneuk bajeueng dalam. Lahé aneuk nyan inong. Rayeuk aneuk nyan umu 18 thon. Trok sidroe aneuk agam jak lakèe aneuk nyan. Ayah jinoe ka geutaubat. Hana lé lam zina, ka geuseumayang, ka geujak haji, ka geujak umrah. Bahkan na geudong imum sigoe-goe keue. Lôn tanyong bak droeneuh, neujaweueb jujur. Padub droe na ureueng lam gampông, óh watèe keuneuk peunikah aneuk, aneuk nyan aneuk bajeueng, ipeugah peungakuan, "Lôn hanjeuet lôn peunikah aneuk nyan aneuk bajeueng." Padub droe na nyang tem maku lagèe nyan? Meusikhan tan. Hai maku Teungku malèe. Aib. Maka dikala nyan ipeunikah teuk keudroe. Padahai nyan ka aneuk jih, aneuk luwa nikah. Aneuk bansa keumai. Hana wali jih. Soe cit? Wali hakim. Nyan tukang peunikah. Nyoe ipeunikah keudroe lé yah. Meunyoe ipeugah aneuk bajeueng, malèe teubungkar aib. Peunikah teuk. Padahai ka aneuk jih aneuk bajeueng. Nyan meusaboh hana sah nikah. Aneuk cucoe cah cong bajeueng, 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 bajeueng mandum nyoe. Adak meudeh ka cit saboh bajeueng, nyoe kan meutamah aju-aju bajeueng. Som, bèk malèe teupeue lé gobnyan aneuk bajeueng. Nyoe jai that lam gampông nunggu. Maka jih uroe nyoe jaga beugöt. Bèk sampai teujadi aneuk bajeueng lam gampông. Biet cit teujadi aneuk bajeueng, beutrang-trang aju. Nyan aneuk luwa nikah. Beujeulaih-jeulaih aju. Nyoe uroe nyoe bèk peugah-peugah, malèe teuh. Uroe jih teugerak hana malèe. Nyoe uroe nyoe deungoe. Nyan teungku imum lam gampông pih harta aneuk bajeueng hanjeuet teurimong pusaka bak ayah hai. Aneuk bajeueng hana hai teurimong pusaka. Nyoe peugah lagèe-lagèe na hana tom-tom mi lé. That trép ka tom-tom mi, tom-tom mi, tom-tom mi teuseuput. Aneuk bajeueng hana hak teurimong pusaka bak ayah hai. Kiban teuma hana hak jih. Teuma kiban cara? Na cara? Na. Hei aneuk, lumboi sa, lumboi dua, lumboi lhèe, lumboi peuet. Nyang aneuk nyang ka lheueh nikah bunoe nyan sae. Hei aneuk nyan. Neuk. Ayah gata nyang kakak gata, kon kakak gata neuk. Ayah gata teulanjur jameun neuk. Keudéh lheueh meuninggai, tapeugah nyang teupeu, hana cit hana teupeu laén. Peugah. Nyoe neuk wajéb taseumiyueb ureueng chik neuk. Kiban cara nyoe bèk geuteupeue sidroe ureueng, teuma meunurot tanyong bak gata. Kakak gata hana meurumpok harta nyan. Teuma idin harta gata mandum lôn bagi keu gata, keu kakak gata lagèe lôn bagi keu gata. Idin teungku, barô bagi. Meunyoe hana idin, bèk cuba-cuba jak jok harta gob keu gob beuh. Bah teuh hati-hati that. Keujeuet lôn peugah bunoe mak mikon keu beungèh lôn. Neutham aneuk beuôk, bèk pergaulan bebas uroe nyoe. Bibinoe beurulèe aneuk manyak dua SMP, SMA ka lahé aneuk bajeueng tu. Kadang-kadang hana teumpat lahé mi, tapi meuhubungan ka lheueh lagèe suami istri. Gara-gara nonton HP, pergaulan bebas hana neutham. Cukup menyedihkan mak meutuwah berbahagia. Ka lheueh thon nyang ka leupah. Mahasiswa i Banda Aceh mak mahasiswi, pri kuliah hana iwoe keunoe, ih Sabang ya ih yo nunggu dua. Padub boh pasangan digrebek meurumpok mahasiswi-mahasiswa Banda Aceh. Ijak kuliah, pre kuliah, hana iwoe gampông. Iho Sabang ya ih. Kon lakoe kon, sapeue kon. Hubungan lagée suami istri. Lakoe kon. Kumpul keubu meunyoe keunoe awak nyoe. Teulingkoh. Nyoe uroe nyoe keujadian mak meutuah. Jadi lôn peugah nyoe kon keu beungéh mak. Lam gampông jaga beugöt. Lôn uroe nyoe hana lôn peugah dosa-dosa luwa nanggroe keudeh, dosa politik keudeh hana. Atra uroe-uroe nyang keujadian uroe nyoe nyang neuanggab nyan kon dosa lé droeneuh, padahai ubé raya dosa teuh. Keumudian saboh teuk uroe nyoe riba lam gampông. Péng gampông peutang keu masyarakat 1 juta, bayeue 1 juta 2, nyan keuchik tanggong jaweueb. Keuchik, sekdes, teungku imum meunyoe geuteupeue hana geutham tanggong jaweueb. Péng peutang 1 juta teutap 1 juta bayeue. Meunyoe peubungong 1 juta, peutang 1 juta 2 teutap riba. Peutang 15 juta, bayeue 18 juta teutap riba. Kiban cara bayeue 18? Cok péng 15 juta, péng gampông. Bayeue sibuleuen 1 juta siteungoh. 10 buleuen 15 juta, 12 buleuen 18, 3 juta bungong. Nyan ureuëng ék saksi, ureuëng teumuléh, ureuëng cok péng, ureuëng jok, keuchik dan sekretaris sinan, bandum asoe nuraka singoh. Ureuëng nyang pajoh riba, saksi riba, ureuëng keunong laknat bak Allah. Seukureueng-kureueng dosa riba, seolah-olah ka tameuzina ngon ma teuh seulama-lama. Meunyoe ureuëng agam geumeuzina ngon ma geuh, meunyoe ureuëng inong geumeuzina ngon yah geuh seulama-lama. Nyan ban hina dosa riba. Meunyoe meunan bék cuba-cuba lam gampông jak peugét-peugét riba, péng ikirém teungku meutuah peugunakan lagée jroh. Peutang bantu rakyat, peutang 1 juta, bayeue 1 juta, bék peubungong-bungong. Hanjeuet péng awak nyan, jok pulang, jok keu ureuëng chik keudeh. Itanyoe sabe-sabe hana meu'oh. Nyoe kubeudôh kupeugah haba malée nyoe. Itanyoe gadôh pike hana meu'oh sabe-sabe teungku, péng awak nyan jok, lagée nyoe yue peulaku. Ijok péng keu tanyoe, yue peulaku meunyoe meunyimpang ngon syariat, ijok pulang keudeh puwoe keu ureuëng chik dih. Bék jak atô tanyoe, jak peudesya tanyoe deungoe. Nyoe lôn peugah sikrek. Bék gadôh pike, hana meu'oh teungku péng awak nyan bi. Peue hana meu'oh? Na Tuhan di tanyoe, na Allah, na peuraturan agama teuh. Kon peuraturan kafé tamat. Hana meu'oh, hana meu'oh. Hai bi lé, hai bi tan ni keudeh. Buka, hai bi péng awak nyan ipeutang keu tanyoe lam padum thon nyoe. Sigohlom na péng nyan ipeutang, na deuk neuh. Peue si iya neuh teuma? Gara-gara nyan keudeuk neuh uroe nyoe, gara-gara yo neuh nyan. Allah Taala han peudeuk bak yo neuh. Seulama tajalankan lagée syariat geubri lé Allah. Bék yo neuh, Allah gakui han deuk. Utang péng 1 juta, bayeue 1 juta 2, peuutang 15, bayeue 18. Alasan hana pat kugeue teungku, baroe kon na kupat neugeue. Nyan peulom keamanan nanggroe hana lé su budi, ngon bui kangon teulom. Hai nyoe hai ka tajak lam glé ka kangon teulom ngon bui. Uroe jih hana deungoe. Budi meuranté uroe jih teubiet deungoe, meusaho bak nyan teujak. Tiga-tiga lalaru tadeungoe lé rakitan. Tagusuk-gusuk, tameulaku KO, tameudoa bak Allah, teubiet lé sineuk, igob ka hék di. Itanyoe tagusuk-gusuk, ya Allah, beu iteubiet, iteubiet lé lalaru lé sineuk. Iban tapeugah teuma nunggu, nyan nyang na watée nyan. Nyang ka jeulaih umi, dosa-dosa nyang ka neupeubuet lam gampông uroe nyoe ka jeulaih. Teuma na reuncana tamah lom. Peue hana, uroe nyoe leu'euh na itamong Honda Revo lam gampông. Nyan Honda Revo paléh nyan pih han sép buet di laén jih, jak peutamong péng keunoe gampông, jak putang keu ureuëng, jak peubungong péng keu ureuëng. Hai, iputang bayeue leubeh peue memang dit sot bayeue? Ci ulang, ci peugah. Nyan keuchik wajéb drop. Itanyoe na peumimpin lam gampông, bék tamong jak peubuet asèe lam gampông tanyoe lé awak nyan nyan. Tamong ipat trok hana tatuné, dum bansa hana meu'oh ban, duek jak peutamong desya ureuëng, duek jak peutang péng peukredit. Lé ureuëng iputang péng até hana lakoe iduek. Teupeurumoh, ipeurumoh pih paih that sabab basa Indonesia beutôi. "Mak, ini ada pinjaman uang, Mak, bunganya sikit kali, Mak." Itanya, "Ya, ya, ya, ya." Basa Indonesia sabab. Nyan bék na lé deungoe. Nyang tamong-tamong Honda Revo jak putang utang péng, Pak Geuchik, tuha peuet, tuha lapan, peugét aneuk muda sibagai pageue gampông. Drop! Peue urusan keunoe? Keuchik na, dumpeue na. Peue jih jak peugah asèe, jak peugah asèe keunoe gampông tanyoe. Jak peutamong péng keunoe dum. Ilôn kupeugah atra uroe-uroe dosa uroe nyoe, bèk neu'uet dosa sabe-sabe. Hana peureulèe peugah atra luwa, atra tiep-tiep buet dosa uroe nyoe. Bèk na lé riba lam gampông. Bèk na lé riba lam gampông. Bèk na lé riba lam gampông. Murka laknat Allah. Jaga beugöt, bèk sampai geulungkop lom lam tanah trok ie banjir bandang teuk kan keudeh iplueng lam meunasah nyoe teuk. Angkat keudeh bak gob keudeh-keudeh nyoe geupeusiblah lé Allah Taala. Takot keunoe teuk iplueng. Nyan deungoe. Kon han trok bèk neupiké teungku kamoe jiôh ngon ie, hana jiôh-jiôh ngon ie, keunoe iplueng mata ie teungoh nyoe nyan buet nyoe. Kalau neueu banjir bandang, neupadub geupeubanjir lé Allah Taala, di rumoh habéh iba ureueng. Peugöt that bèk lé peubuet maksiet lam gampông. Nyan riba bèk na lé, Pak Geuchik duek rapat. Teungku Imum duek rapat. Meunyoe teukeudi na seupakat masyarakat lam gampông bahwa peuriba péng lam gampông, peutang 1 juta bayeue 1 juta 2, na Teungku Imum lam gampông tunyok jaroe ju. Nyan hanjeuet riba. Hanjeuet Teungku Imum lagèe nyan yue. Hai, lagèe nyan yue, meunyoe lagèe nyan tapeulaku lôn kuteubiet lam rapat. Beuh, bèk ka peutamong lôn lam nuraka, han kutem lôn. Tamong awak kah aju. Teungku Imum, tunyok jaroe, jak woe aju deh. Teungku Imum seungab hana kheun sapeue lam sagoe. Meuteuoh tasawuf. Peue tasawuf, peutang péng bungong, peutaim. Nyan payah tabungkôh Teungku Imum ilèe. Nyoe peugah haba, lôn peugah haba, mandum keunong mi hana keucuali, hana keucuali-keucuali, soe-soe nyang keunong. Nyang salah-salah keunong, nyang hana salah, hana keunong pun salah teuma. Nyang salah, taubat keupada Allah. Bèk maté teusingoh taklik tarôh mata darah geupeuleumah nuraka lé Allah Taala. Di nyoe maksiat-maksiat nyang ka na lam gampông, amar makruf nahi mungkar, peumimpin, mari tameusaho-saho tanyoe uroe nyoe, tapeugöt itu nyan lam gampông bèk na lé, yaitu judi, zina dan sebagainya. Kemudian, mantong neuduek mi biôh teuk. Lôn ujong. Ilôn panéh han panyang teuma, neuwoe sateun laju. Ilôn dari inoe keudeh u Beureunon sijeuem, neukheun hana tajak pat tajam that. Beureunon keudeh 2 jeuem, suboh lôn keudeh, ilôn mangat. Beujeuet cit, neutem duek teuma meu-1/2 jeuem teuk ataupun meu-20 menit teuk. Bit, han woe, al-wa'du dain, janji itu utang, beutôi? Nyan woe bagi. Anu mi meunoe, meunyoe ka beutôi-beutôi ka ureueng tuha kadang-kadang ka leulah, lôn bi jih, hana beungèh lôn bi. Meuseu kadang-kadang droeneuh ureueng inong na neuba HP, lakoe na hana ijak, ituléh SMS, "Cayang." Hai meuseu, "Cayang, tawoe aju, malam nyoe malam Jumat. Malam geuteurimong doa lé Allah, tawoe aju tameudoa dua teubiet," meuseu, kan? Woe aju nyang meudoa ngon lakoe. Bah, hai nyang meudoa teuh kadang-kadang ibadah sama-sama lakoe, kan? Ka lheueh geuéh bunoe ka jaga teungeut tahajud tiep malam, kan? Meunyoe na jaga teungeut geumalam, ipugoe lé iek geubeudôh gatong iek. Lheueh gatong iek geuéh lom. Hai nyoe tanyoe lheueh jaga teumalam ipugoe lé iek, kan, ya? Kon jaga taneuk ibadah. Ureueng keunong gula siat malam iek. Susah keu dijaga. Igoe seunang jaga. Nyan geulantoe geukheun lé Allah, "Hai hamba Lôn, Lôn peusakét iek gata Lôn peukeunong gula, meunyak jaga malam, meunyak taibadah keu Lôn." Teuma tanyoe hana deuh mata teuma. Bukan, mak ayah muliakan. Kemudian yang terakhir, nikmat yang paling mulia neujok lé Allah, nikmat yang paling agung, beureukat tanyoe sibak lahé Nabi geutanyoe Muhammad, yaitu Islam. Meunyoe meunan jaga Islam, teruskan kepada generasi geutanyoe Islam. Ilmu agama Islam, waris mewarisi, nyoe mak nyang paleng galak Nabi. Cuman tanyoe ayah, nyoe ingat keu ayah lôn peugah beu. Kewajiban-kewajiban ayah bèk sampai ayah teungoh tamong nuraka. Ayah ngieng keu aneuk, lakoe meumandang keu peurumoh. Lakoe, ayah, wajéb bi tanyoe dua boh nafakah keu aneuk dan peurumoh. Nyang peurtama nafakah zahir. Peue treuk nafakah zahir? Peugöt rumoh, bloe peukayan, sakét jak peuubat. Teukeudi na péng kaya teuh, ék tapeugöt AC, seu-uem, peutamong boh AC-AC. Meunyoe inoe hana payah AC lôn kalon. Lôn beureukat lôn dakwah lôn lakèe kipah angén saboh, malam nyoe hana lôn kalon. Leupie inoe. Syukur bak Tuhan. Pernah lôn tuan jak u Takengon uroe nyan acara itu, umara dan ulama tentang pencegahan narkoba. Jadi lôn jak u Takengon, trok Takengon, bak hotel lôn tanyong bak awak nyoe pat remote. Lôn eu AC hana Takengon AC teungku. Rupa jih Takengon hana pakai AC, si leupie droe. Ilôn ka biasa inoe AC, lôn tanyong pat remote, hana idéh hana AC. Inoe meunan si lôn eu bunoe bak meulasah, meusti boh takipah angén. Leupie memang inoe saboh rahmat neubi lé Allah, hana lé habéh péng. Hai hana payah bloe kipah angén, Abu. Pi dumnoe geubri nikmat lé Allah mantong ulok-ulok, uroe Jumat mantong hana deuh meuseujid tu. Peugét droe lagée awak nyoe teupeu. Nah, Umi, tatanyong nyan sikrek, tatanyong sikrek. Ureuëng agam gampông nyoe na mandum geujak meuseujid, Umi? Hana. Ladôm jak, ladôm hana. Le nyang hana jak. Nyang hana jak nyan na rôh lakoe droeneuh. Hana lakoe gob, eh? Eh, meutuah. Bukah Umi neupeugah siat bak lakoe na manah lôn, pura-pura lakoe na hana. Neupeugah siat teungoh uroe Jumat, bak watée ka su azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beutôi leubeh apa? Neupeugah bak suami, "Ayah, nyoe pat lôn peue nama, aci ayah geu lam punggong teuga, Ayah." Hai peue meunan tayue keu lôn meurukoh hantom, kon meunan geupeugah amanah lé gurée beuklam. Aci ayah geu sikrek, igoe jaroe wie mantong lam punggong, keupeue teuma aci ayah kalon na iku poh na. Bék rayeuk-rayeuk musu beugét-gét, bék beungéh-beungéh ngon lakoe, hanjeuet beungéh-beungéh. Ba? Teuma putra teuma meunyoe na iku hana iku kon geupeugah teungku, meunyoe hana iku neujak meuseujid. Bék neupeugét droe lagée awak nyoe i rumoh. Sabab jih meunyoe ureuëng na keunong hon, "Hayya 'alas shalah." Nyan ureuëng hon. Nyan keu jeuet hantom talumpoe leumo keu bui-bui kaméng jak jak meuseujid. Kan hana keunong hon, nyang keunong hon, "Hayya 'alas shalah," ureuëng hon. Nyan keu jeuet meunyoe nyang kon ureuëng mandum tinggai luwa. Bui luwa, asée luwa, leumo luwa, kaméng luwa. Awaknyan mikui meurot keudroe. Ureuëng-ureuëng nyang ka meuiman teutap meuseujid. Nyang meuiman asai kon ureuëng pungo kon meuiman mandum meuseujid. Nyan keu jeuet bék hireuen nyang i luwa-luwa nyan meuiku mandum. Bah, lakoe-lakoe droe meuiku. Peugah sikrek neuk, nyang dara-dara peugah neuk bah. Peugah bak ayah. Nyang peugah beutôi beutôi bak ayah meunyoe droe ka rayeuk-rayeuk aneuk dara keuneuk meunikah. Ayah, neujak meuseujid ayah meunyoe jeuet neupeunikah lôn. Neupeugah lé teungku meunyoe ayah jeuet peunikah aneuk, berarti kon ayah asli, ayah palsu neupeugah. Neupeugah bak ayah, tapi beugét neueu teungoh garang-garang ayah, meunyoe teungoh neueu meujakam nuraka bék geutrom neuh. Sabab na ayah-ayah palsu uroe nyoe. Até kawen aneuk gob peunikah. Aneuk-aneuk droe teuh, tabi makanan keu droe, tajok sikula keu droe, tajak beuet keu droe, taduempu keu droe, trok peunikah ka gob. Meuhi aneuk lagée aneuk bajeueng siat. Aneuk bajeueng hana peunikah lé yah. Geutanyoe meunan cit hana peunikah lé yah, hana peunikah yah, hana jak meuseujid. Oh, watée nyan droeneuh ho neuh. Nyan droe-droeneuh nyang yah hana peunikah droeneuh, jumus droeneuh meuhi jumus anak bajang. Meuhi teungku, meuhi aneuk bajeueng aneuk teuh. Aneuk droe jeuet peunikah keudroe teuh. Nyoe hana jeuet peunikah. Hi aneuk bajeueng. Aneuk droe teuh, teungku droe teuh. Hi aneuk bajeueng. Muphom. Nyan lôn leumbot that lôn peugah tanyoe. Ureueng-ureueng chik muphom. Bah? Mak ju singoh bak likot. Meunyoe kira-kira na timoh lagée awak nyoe, duek ju rumoh, bék jak-jak u meuseujid. Buka kon nyan na peugah lom. Bi nafakah zahir, juga aneuk nafakah lahé, peugah rumoh dan sebagainya, dua nafakah batin. Putra teuma nafakah batin nyang jibri wajéb jibri lakoe keu peurumoh, dua nafakah batin. Nyang peurtama hubungan suami istri, nyang keudua pasoe ileumé agama lam dada peurumoh. Wajéb. Peurumoh hana muphom akidah, lakoe wajéb peurunoe. Óh lheueh nyan peurumoh hana teuoh ibadah, wajéb peurunoe lé lakoe. Padum droe lakoe na uroe nyoe lheueh meukawen duek lam rumoh lam kamba dua ngon peurumoh, kheun bak peurumoh, "Dik, malam nyoe gata peurumoh lôn, Dik. Lôn han ék lôn peubuet gata hana mampu, lôn hana lôn jak beuet, hana muphom ileumé akidah, ileumé tauhid, ileumé fikih, ileumé tasawuf. Hingga gata amanah lôn, amanah Allah, gata titipan bak lôn beujeuet lôn peurunoe ileumé agama. Kareuna lôn han jeuet, Dik, singoh na majeulis taklim meupat meulasah geuseumeubeuet lé Walid." Geuseumeubeuet lé Abati, geuseumeubeuet lé Abu, jak hai Dik beuh, bék minyak glah lôn, bék tamong lôn lam nuraka singoh. Nyan lakoe nyang meurasa nyan amanah Allah geujok bak gobnyan. Padub droe na lakoe mi, nyang na modal ipeugah han jeuet droe, ipeurunoe droe, ijak beuet bak droe minyak glah tanggong jaweueb lakoe, padub droe na. Aci peugah, tunyok jaroe, keuneuk peuglah kaôi, na péng siribée teungoh. Pat tacok, nyang na le nyang lam ulée lakoe neuh, adék, adék, adék tateupeue. Até woe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Aneuk-aneuk ka na lam leungku mak, umu 9 buleuen. Jangan kai peugah haba meuhah gohlom jeuet. Ka, tanyong bak mak, "Peue na mak, sehat, sehat?" Tinyak kiban, "Sehat, sintak nyoe belom ditusu." Peue na ipeugah? Peue ipeugah baru 9 buleuen. Tanyong si meuteuk, peue na ipeugah, "Na yue bloe adék." Nyang keunyan lam ulèe yah, "Adék, adék, adék," meuseupôt. Umi, nyoe kon keu gura lôn peugah. Na umi, lakoe-lakoe droeneuh yue jak beuet droeneuh minyak glah lakoe bèk tamong nuraka singoh, na umi? Padub droe na cit tunyok jaroe. Ah, meutuwah. Dumnoe neulhèe droe sagai. Nyan peurunoe, uroe nyoe jeuet lakoe takém-kém tanyoe aneuk ka tapeugah peurumoh, rumoh keu peurumoh, tabloe honda dan sebagainya. Peurumoh cukôp sayang keu geutanyoe uroe nyoe, beu mupot tamong lam ICU klip peurumoh keumah na mata. Lakoe tamong rumoh sakét hana ithèe droe. Lakoe na lam ICU. I peurumoh ka klip keumah na mata. Ya Allah, neupeupuléh lakoe lôn, ya Allah, aneuk mantong ubeuet, ya Allah. Ya Allah, lôn hajat bak droen, ya Allah, meunyoe puléh dua boh sak seumeng keu meuseujid. Asai ka hana meuhukông ka dua boh sak seumeng meuseujid. Barokon maté ma tahan tem seudeukah dum. Asai ka hana meuhojak, dua boh sak meuseujid. 50 ribèe keu aneuk yatim maté hana meuhukông lé. Até peugah kon, até peugah kon. Lagèe jameun sit tanyoe di Aceh pun hana óh lôn ulang siat tanyan BO. Até konflik ureueng jih hana meuhojak. Lam glé hanjeuet tatreun teupeu, han tajak meuseujid hanjeuet ka klik. Tamtom su budé tamita rezeki hanjeuet, teungku meutuwah lam meunasah ka klik teungku imum. Allahumma idfa' 'annal ghala'a wal bala'a wal waba wal fahsya wal munkar. Wa suyufal mukhtalifati wa syadaid wal akbar. Gadôh tusu teungku imum meudoa. I jamaah, amin. Amin. Nyan idum encér roh keudroe keudéh bak tanoh hana tathèe. Nyan teungku, watèe hana meuhukông lé, peunoh meulasah lakèe doa beujiôh bala bak Allah, bèk na lé konflik. Watèe ka hana lé konflik, bala hana lé, ulok-ulok, Allah hana taturi lé. Nyan droeneuh meunan sit sayang uroe nyoe keu lakoe. Klik keumong mata-mata, ya Allah, boh-boh sak seumeng keu meuseujid, aneuk mantong ubeuet. Uroe nyoe mak sayang neuh keu lakoe, singoh hana lé sayang keu lakoe teungku, watèe geupeuleumah nuraka lé Allah. Teumpat droen tinggai hana neuturi Allah, hana tu'oh ibadah, uroe nyoe ileumèe hana, tapi lakoe hana peurunoe. Dah hana neujak-ijak droen jak beuet lakoe neuh. Mak meutuwah. Nyan teungoh geuponis tamong nuraka, neuprotes bak Allah, "Ya Rabbi, lôn tamong lam nuraka droen, ya Allah. Tapi lôn hana lôn turi droen, yeh lakoe lôn hana peurunoe lôn, ya Allah. Lôn hana lôn tu'oh ibadah, ya Allah, lé lakoe lôn hana peurunoe lôn, ya Allah. Ya Allah, lôn hana gèt até, ya Allah. Iri dengki, ta'ajub, ria dan takabur, yeh lakoe lôn hana peurunoe lôn, ya Allah." Uroe nyoe jeuet teungku meutuwah sayang keu lakoe. Watèe jatah geupeuleumah nuraka hana lé lakoe, hana lé peurumoh sayang keu lakoe teungku. Uroe nyoe jeuet mak, bak pintoe titi siratal mustaqim. Hana sayang lé keu lakoe mak meutuwah, ih, han ék taéh lam nuraka. Oleh karena demikian ayah-ayah lôn, bèk bagah that meurasa beubangga droeneuh uroe nyoe ka bisa neubloe, peugöt rumoh keu peurumoh, neubloe moto, neubloe pakaian keu peurumoh, sakét nak peuubat, bahkan ka lheueh na operasi keudéh trok Malaysia, bèk meurasa bangga. Apabila peurumoh hana ileumèe agama, siap-siap droeneuh meutheun bak pintoe titi siratal mustaqim, han tamong syeuruga ureueng syik lôn. Makanya, hanjeuet tapeubuet keudroe teuh, yue jak peurumoh bak majelis taklim. Siminggu sigoe na beuet, yue jak peugah bak peurumoh beugöt-göt. Ho teuh mak, eh? Uroe Jumat na beuet mak, eh? Bèk tagosok bajèe, bèk taseumeurah uroe Jumat mak, tajak beuet mak, eh? Beuh, bèk tamong lôn lam nuraka singoh. Beutasayang keu lôn mak, lôn han mampu lôn peubuet gata hana ileumèe. Nyan lakoe teungku meutuwah. Deuh pintoe, pat deuh adalah akhirat, mata até geubuka lé Allah Taala. Nyan lakoe teungku meutuwah. Meunan cit keu aneuk, wajéb peurunoe keu aneuk, kon hanjeuet jak sikula aneuk. Lôn sabe-sabe lôn peugah jameun na lôn kheun syair saboh, dak uroe nyoe lôn kheun cit. Peue syair? Bu beuleuleue, eungkot beucut-cut, donya beuna, akhirat tatuntut, donya beuna, akhirat tatuntut.